Bon tardi, bon tardi na nos oyentenan di 94.7 Voz di Boneiru. Awe atrobe nos ta den e programa di Mi Deporte 94.7. Awe ta dia shete tambe pa colmo, no? Si. Awe nos tin shete di februari caba shona dianan ta bayendo rapidamente. Awe nos tin djarason tambe. Bo ta haña awe tambe nos tin un invitado aki nan caminda cu Rey lo bay papia cu nele y e invitado aki lo bay trece e punto di bista riba e deporte cu ta representa. Pero prome esey manera semper mi ta bisa den mi programanan tanto como na radio, television, tur caminda cu nan lo tuma un entrevista cu mi semper bay mi ta duna un mensahe prome. I e mensahe semper mi ta bisa, no wak e mensahero, skucha e mensahe bon, anto abo wak kiko bo por saka for di djele. E no ta obligatorio, bo por skuch'é laga e pasa bai tambe, pero si tin algu ta hala bo atenshon, skuch'é bon. Awe mi ta papia di e parti di pensamentu. Bo bisa off the record so bo ta tin un conversacion en berdad ka cay directamente riba loke mi ta e trece aki. Pensamento ta algo no cu ta den nos. Pensamento ta henter nos bida. E loke cu nos ta pensa. Na Holandes nan ta bisa hopi bia nos tin luchtkastelen cu can hay como mucha ke men castillonan di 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 cosnan den biento. Pero si bo keda focus riba dje, focus riba djele, E kos ei ta bira realidat dado momento. Ta mesun kos ku bo pensa kosnan negativo, tambe e ta yega un momento ku e ta bira un realidat den bida di e ser humano. Pero komo ku e hende, ami anto e parti ku ami ta trese dilanti personalmente, e ta bon pa nos skucha pafoi tambe, ku ami ta konsiderá mi mes un ser spiritual ku ta eksperimentá un bida humano. Sa mi ta bisa hopi bia e bida humano ki pa mi kos ku mi ta bezig ku ki papia na radio aki ku tur hendenan aki den esnan ku ta skucha fo'i pa mi ta un komedia e ta i mi ta purba hung'é mas mihó posibel mi a sinta studia hopi ku mi a mira ku ta hung'é ku negatividat i bo ta mira e resultadonan mundu henter awor ki ta pasa dor di hopi kosnan ku ta negativo pero ta kada un persona mes ta skohe kon negativo e ta pa òf kon kiko e ta p'e. Ami ta bisa mi tin atencion pa tur, pero nan no ta haci mi ningun ningun daño paso tur loke cu tin cu sosode ta sosode y tur cos ta wordo crea den nos pensamento, nos pensamento. Anto, pero e mente, e mente ta zowel interno como externo. Dus esaki ta algo pa nos pensa riba djele y nos ta pasa mesora tambe pa Rey. Ku lo bai sigui ku e parti di e programa. Ok, oyentenan bon tardi. Manera Eder bisa nos tin un invitado awe ku ta eigenlijk mester a yega Davy anto ku Tustin. Tustin. Normalmente nos ta papia kuent di futbòl tur ora. Mi kier a djis habri bisa ku kòrda riba e wega djawe nochi. Desde nos futbòl lokal ku ta Independiente kontra Vespo, manera mi a bisa kaba ku e wega awe ta un wega hopi importante pa Independiente, pasobra si Independiente gana awe e ta e ta subi pasa na e di seis lugá. Dus e ora ei e ku Young Boys ta esunnan ku ta luchando awor aki pa e di seis lugá i Vespo tin diesdos punto. E ta e number sinku pasobra bo ta haña tur e otronan riba dje. E ora ei Vespo tambe mi ta haña ku mester buska punto pa e subi. Si no, si e otronan ei tur gana Vespo deskuidá ku su puntonan tin chèns ku ne por kai e di shete. Esei ta teoretikamente no. I laga nos bisa ku Independiente gana we. Bo ta haña ku Independiente ta bai e di e ta bai e di seis lugá ku ku nuebe punto. Ke men di e ora ei bo ta haña Young Boys ta keda e ora ei di shete lugá pero ku ta lucha pa e tambe por drenta kaya seis. Bon, esei ta futbòl di Boneiru un tiki i nos ta pasa pa nos invitado i Nos ta bai entrevist'é un ratu. Justin, bon tardi. Bon tardi, bon tardi na bo radio oyentenan tambe. Nos t'ei. Bo t'ei, bo t'ei. Yeah. Justin ta den e. Bo por sa splika tambe bo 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 tak di ki deporte bo ta hasi? Bon, mi a hasi aktualmente mi ta hasiendo karate tambe si. Nos ta bringando te ainda nos ta aktivo den karate, te ainda nos ta aktivo den boxing i kickboxing. P'e aña aki nos tin diferente kompetensia kual ku ta tur tres lo mi tin den e aña aki mes. Otro siman. Dia dieseis. Dia dieseis mes nos tin ku bia ku Peter, nos a bai ABC na Kòrsou. Esei ta karate. Anto despues dje nan mi ta un par di kompetensia mas si ku lo tuma lugá. Na Aruba tin un nan basta grandi kual ku ta World Cup. Lo mi bai partisipá na e evento ei ku ta boxing. Boxing, si. Esei ta boxing, si. Si. Anto e ora ei e di tres? E di tres ta. Nos tin un par di nan ku tin nos mester bai pero nan ta bezig ta wak kua de islanan prome si ta Chile of ta Trinidad. E ta un klasifikashon pa Mundial 2025 kickboxing. Tristan, bo kareda komo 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 deportista mi a komprondé ku bo a sali diferente biaha, deportista di aña, deportista e miyon di luna etcetera etcetera. Kiko ta buta ku bo ta ku bo ta deskadá? Ke ta buta ku bo ta bira bon ku bo ta sali deportista di aña etcetera? Mi tin ku bisa ta semper humilde, anto semper ta bo mes, anto purba di ta un ehempel pa esnan ku ta tin bista riba bo. Laga nos pone asini, den mi kaso dor ku mi ta mas grandi den zal semper di karate, mi edat tabata un tiki mas grandi ku e otronan, anto semper nan ta tin bista riba mi. Dus tur lokual ku mi hasi, nan tabata volg mi. Dus si mi hasi algu robes, e kos ta bai robes. Kimen semper ami tin ku zòrg di ta esun ku ta hasi e kos bon pa asina tur kos por sigui kana hopi bon. Ya. Bo a bai diferente turnooi grandinan. Bo turnooi di mas grandi i te na unda kimen di bo a yega den klasifikashon? Mi torneo di mas grandi ku mi yega tabata esun di kickboxing world class Caribe tabata 2009 esei tabata na Kòrsou kaminda ku mi a sali kampion di dje. Despues di djainana no mi a sigui ku karate tabata nos Panamericanonan ku nos a bai. E prome Panamericano ku nos a bai ku tabata Un evento basta grandi, anto hopi otro tambe for di nos tabata na Toronto, Canada. A den un temporada basta friu, nos a bai echt den 20 graden min, anto asina mes nos a kai den, mi a kai den e top diesnan den Panamericano. Esei ta un, laga nos bisa ta Un stap. Solamente e e e paisnan aki bou. Sí, Panamericano so. Tur e paisnan di djariba te bou. Sí. Tabata 28 total nos a ta segun mi. Ya, dor ku mi no sa masha tabata esun ku sa eseinan. Den e rango di deporte aki tin mundial di dje i Kon esei ta hinká den otro mas o ménos? Sí, mirando ku 2024 hopi kos a kambia pa pa ku karate, WKF. Bo mester klasifiká awoki promé ku bo por bai un mundial. Anto pa bo bai un mundial kual ku ta kosta hopi sèn, anto pa bo bai e klasifikashon ta kosta hopi mas sèn. Dus mi ta kere ku pa bo yega e mundialnan awoki e ta un tiki mas difísil ku proménan sí. Banda banda ku bo ta bon Den bo den bo den bo deporte bo mester tin sèn tambe. Sí, korekto. Vooral esun parti di karate. Dus e ta algu ku bo tin ku hinka hopi den dje. Anto, ya, ta di hasi loke ku bo stima. Ok. No, esei ta bèrdat. Ku ku bo ke logra algu, bo ta bai tur tur p'e. I ku bo ta manera bo ta bisa ku bo ta mustra ku bo tin e talento i bo tin e disiplina p'e, bo ta bo ta bai p'e. Sí, Bo ta sí. komprendé? E tende, mi ta mi ta ke pa bo purba splika e diferensia entre karate ku kickboxing, pasobra e palabra kick boxing ta un kombinashon di dos kos. Anto e karate. E ta e no ta un verschil hopi grandi, e no ta un verschil hopi grandi. Laga nos bisa karate ta esun ku nos ta bringando ku ta WKF, kual ku bo ta traha mas tantu ku pointing. Bo no ta dal duru te ku na bo kurpa, na bo kabes bo no ta dal duru, tur kos mester yega nèt nèt, dus bo mester train esei tambe pa bo mek tur kos bon ku hopi speed. Hopi bista anto ku e e midimentu bo mester tin. Pero kickboxing ta otro. Kickboxing si bo tin ku kontakt ku otro. Bo mester tin bo low kick nan mester kue bon, bo mester por dal den body bon, knockout nan bo mester por traina pa bo por haña nan. Dus no no abo haña nan pero pa abo duna e otro persona knockout. Dus esei e ta e kickboxing ta un tiki mas agresivo pero ta si bo traina bon bo tin bo ta bringa hopi konfortabel manera ami mes ta bringa. Sea, dus no ta no ta manera kos ku ta ayera nos a kuminsá, pero nos tin diesnuebe aña bezig ku e kos kaba si. Sí, sí. Awor, ora ora ku bo mira bon, ku bo mira un tin ora tin hende un tiki yen, manera abo heavy, e ta pisa laga nos bisa ochenta kilogram, anto Tin un otro un ta mustra un tiki mas delegá pues un tiki mas largo tambe ta bisa 80 kilogram of den e categoria ei. Tin diferencia entre e opbouw di bo curpa ora bo ta bringa cu otro? Den competencianan semper den señor mas tanto, no den señor semper den señor laga mi por ensina nos ta bringa cu peso, nos no ta bringa cu altura mas, junior mayoria bia nos ta usa altura cu peso dicon pasobra bo ta haña bo cu mucha di ocho aña Ta ka ta mesun largu ku esun di dies aña òf mesun largu ku esun di diesdos aña, de esun esun un di ocho aña mes ta men chikí ku esun di kuater aña. Esei tipo di verschil pero den kickboxing nos ta mas tantu ku peso, manera ami ta esun super heavyweight, mi a bringa semper den heavyweight, nos ta Entre 91 kilo plus. Si bo pasa 91 kilo, si bo ta 92 kilo, bo por topa un di 150, un di 120, keseinan. Dus ei ta, einan bo ta pisa kaba. Dus di manera ami den mi kaso, mi mi ta hopi pisa, pero mayoria bia ku mi a bringa ku hendenan ku mi a bringa kuné tur tabata dos meter ariba. Tur tabata dos meter riba. Anto e ta un tiki moeilijk pa ami pasobra bo no ta haña e mesun guy ku mesun altura ku mi fácil den mi kategoria. Ya, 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 ya. Bo, awor bo ta bisa, awor bo ta bisa ku ta bai un style di Goliat kontra Klein Duimpje. Sí, Pero sí. Klein Duimpje gana Goliat tòg. Sí, no, sea, semper, semper. Nos a hasi nos bèst semper. Dus, uh-huh. Bo, bo ta, bo ta bisa di mas siña ku ora ku bo ta Hasi un deporte pa bo hunga un nivel bo mester train e nivel ei tambe. Sí. I wak den paisnan grandi bo ta haña kompetitsi, bo ta haña tin kampionato di tur kos. Pero Boneiru e tin kampionato di di kickboxing? No, loke ku nos a siña semper ta nos ta tei for di temporada di karate, temporada di Peter, semper Peter siña nos Train riba locual cu nos tin. Anto mi ta hopi contento con el a siña nos e parti ey. Ya asina cu bo no tin mester bisa laga nos pone e lugarnan afo semper nan tin competencia tur weekend. Nan tin competencia tur weekend anto esey ta haci bo nivel hopi mas halto. Pero si bo bay competencia tur weekend anto sin train bo a keda mesun patras. Si, dus nos tambe na Boneiru kinanan hunto cu Peter Nos a train hopi, ègt hopi. Peter ta train huntu ku nos. Anto nos mes tambe personal ta train apart for di for di e trainingnan ku Peter sa tin. Anto e bo ta pone èkstra no, bo ta pone algu èkstra riba bo trainingnan kaminda ku bo presta hopi mas tantu. Bo presta hopi mas tantu, anto einan bo ta yega e nivel di kaminda ku bo ta bai. Mas training bo hasi, Mas mion, pero e trainingnan mester dedica na locual cu bo ta haciendo. Paso, imposible bo ta bay bringa box anto bo ta bay train pia henter aña. Ta braso bo tin cu traina, bo tin cu train bo brasonan, bo tin cu train bo speed, dus sea. Manera e cos ey mi ta hañ'e toch un bon prestacion di bosnan pasobra normal boso ta bay bringa cu Ku hendenan o deportistanan ku ta train ku regularidat i ku ta hunga un kompetisi ku regularidat. Eigenlijk mentalmente boso ta bai ku mi por e nivel ei. Anto mi ta mi ta haña tòg un prestasi di bosnan. Pasobra semper mi a siña pa mi hunga un nivel mi mester train e nivel ei i bo tin kompetisi pa bo haña e Palabra, mi sabe na papiamento, pero e wedstrijd ritme. Ke men di, bo por, bo por ta bon, ma pero ku bo no tin wedstrijd ritme, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta un abou di bo nivel tòg. Den tur deporte mes, bo mester, bo mester kue bo drive, bo mester ta den drive, bo mester ta konosé bo kontrinkante, bo so bai, bon ya, den e kaso aki, Boso no konosé bo kontrinkante, pero bo kontrinkante tampoko no konosé bo. Esei bo por verasé tur ora. Esei por ta kaso. Mane den mi kaso mes mi mi semper semper te ku awoki mi tin problema ku ku hendenan pa mi train kuné. Dikon? Pasobra mi ta mas pisá. Manera David Lee, nos ta riba un nivel haltu, pero tòg mi ta mas pisá kuné. Anto e ta hasi un verschil entre di nos training. Anto semper den karate tambe tabata mesun kos, ami semper ta hasi mas pisá, bo tin esnan mas lia. Dus mi no por hasi tur kos den e training. Anto e ami tabata yuda nan si bai e nivel ku nan mester bai. Dus esei ta e uniko kos so, pero semper mi a siña keda pusha, keda bai. Anto loke ku ta importante ta train riba, atrobe ta bolbe bisa train riba lokual ku bo mester train. No hasi un kos ku bo no mester hasi. Si bo tin, si bo ta bai pa un deporte, laga nos pone bo ta den parti di bringamentu. Kiko mi ta bai hasi den basket? Kiko mi ta bai hasi den futbòl? Anto esei ta bai pone ku mi ta en elekshon den futbòl, mi ta en elekshon den beisbòl, anto e deporte mes ku mi ta bezig kuné mi no por sigui paso ya. Anto ta cosa ku mi a siña di dje paso mi tabata un guy ku ta gusta kos di dos wiel, mi tabata gusta koe kareda di dos wiel, scooter, anto mi tabata gusta kore hasi mi kosnan. Anto ora mi ta den mi peak di training, mi ta kòrda mi tabata den un training, mi tabata den mi peak di training, Kla pa nos a bai anto mi a kai for di scooter. Mi a kai for di scooter, mi no a ni kai duru, pero e kai ku mi a kai a pone ku mi no por a hasi nada. Pasashi pagá, kiko pagá, tur kos ta pagá. Dus atrobe mi a kai for di scooter bayendo bai hunga beisbòl. Dus mi no a ni yega na esun ku mi no tin mag bai hasi. Pero, pero e kos ei, el a duel bo? El a duel mi hopi. Paso tabata un kompetensia basta grandi ku nos tabata bayendo. Anto, ya, atrobe manera nos a siña ku bo sa, bo ta ei kaba, anto bai p'e. Ni mas kiko pasa, pero bai p'e. Pero na e momento ei mi a bai p'e, pero bo no ta shen mas. Bo no ta shen mas, anto ya, m'a bai purba tòg. Anto el a kria un desgrasia un tiki mas grandi. Si. E parti ei, bo no ta kere Ku bo tabata biba un kaminda ku bo ta den kompetisi, bo lo ta mas mion? Of, of, of. No, mi ta kere, mi ta kere esaki aki. Bibando na Boneiru, hopi kos por ta posibel. Ta e yudansa nos mester. E yudansa e atleta mester na Boneiru. Laga nos pone asina. No ta mester, mester, mester bo mester biba pafó pa bo por ta e mion di mundu, pero bo por hasi hopi kos na kas mes. Pero nos mester di e yudansa. Anto e yudansa pa ku esei ta. Hopi, hopi tiki pa ku nos. E ta ei si, pero bo tin ku ègt bai bai roga, bai rudia. Yudansa di kiko? Ke men yudansa laga nos pone manera finansieramente. Pasobra imaginá bo ku mi tin ku traha ocho ora, tin bia dies ora, anto plus mi tin ku train tres bia pa dia. Ya, ya, ya. Plus mi tin ku kome sufisiente pasobra si mi train tres bia pa dia mi no por kome un pan ku pinda meinta, un kuminda merdia, un kuminda tarde. Mi mester por kome kada dos ora, dus ta sèn, dus ta kosta algu, anto ya mi ta bisa ku si si e gobièrnu pone ku tin atleta profeshonal na Boneiru ku por regla algu pa nan asina bo sa manera tin hopi gaita den futbòl, laga nos pone den futbòl mes nan ta presta bon pero atrobe. Nan tin ku bai traha. Nan tin ku bai traha anto na trabou bo ta bo ta kansa bo ku pa kaba tin nan ta traha den bou ban pa bo yega trainen pa bo presta ful pasobra solo tabata kima we pero imagina bo nos ta bibando ke nan nan bo tin un salaris ku bo bisa laga nos pone bo tin un salaris ku bo ta haña anto bo ta haña bo kosnan drecha bo tene pa kontrola bo trainen nan no ta simplemente djis yuda un atleta bo hende pa kontrola bo anto ku Bo ta presta riba e lugar aki mes. Bo por haci hopi cos. Bo por haci hopi cos mas relax. Vooral, vooral cu deporte individual. Sí, sí, sí. Vooral cu e deporte cu nos a bezig cune. Bon, nos bin bek. Nos otro invitado yega cu ta Davely. Davely, bon tardi. Bon tardi. Mi conoce Davely na scol. Correcto. Despues mi a sigui, mi a dun'é les no isa, anto despues mi a sigui su, mi a sigui su, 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 kimen di su, con e ta progresá y mi ta apreciá mashá pasobra mi sa papia cu e mama cu e tata tambe, mi a puntra nan tur ora con ta, con a sigui cun'é, vooral despues cu bo mes sa cu ferfelu cu a pasa bo, anto bo, bo, bo ta haña e ora ei cu bo a bin bek, anto esei mi a haña hopi bon. Ok, Davely esei ta un kos chikitu ku mi kier a bisa, pero. Bo tin e mic bo dilanti, papia ku Boneiru. Korekto. Danki, danki pa e invitashon. En bèrdat, felis tardi na e oyentenan i tambe na e personanan ku ta mirando. Mi mira tin un kamara nos dilanti. Sí, en bèrdat, maña lès ku meneer Finis. Maña lès wiskunde ku meneer Finis. No tabata mucho mas pa mucha, pero En berdad, despues ku mi a aksidente di scooter, ku mi a kibra pia links, mi lo opera pia rechts tambe, mi lo stop mi kresementu. Hopi hende no sa esaki. Esaki ta den mi documentary asi ku tin riba YouTube. Kasi mi a perde mi pia, significa mi pia links kasi mi a perdie. Super agradecido na Dokter Kooi, e dokter ki den avion bayendo Kòrsou, nan a pone divi divi lora bek pa el a opera mi. Si dividí lo lora bek, ami ta tin un pia. Un pia, un pia bon, un pia palu. Despues di e aksidente aki, tòg m'a sigui eigenlijk net e ora ei m'a bai mas diep eigenlijk den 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 e deporte. Dikon? Kua deporte? Kickboxing. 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 Mi kòrda drumí riba drumí riba kama di hospital. Anto esaki eigenlijk promé bes eigenlijk mi ta kontando e storia aki. Drumí riba kama di hospital. Ku mi pia ku ya eigenlijk pa mi prome kos dal mi ku bes semper mi ta den deporte semper kore atletiek esei ta mi deporte semper ku mi a hasi futbol eigenlijk tur deporte mi a hasi un tiki mi a landa beisbòl futbòl ta stima deporte pero despues di mi aksidente ku mi diesinku aña prome kos dal mi ku bes ayo ayo mi karera den deporte mi no por hasi deporte nunka mas drumi rekama den hospital hospital bieu. Kor mi tata drenta nan a laga drenta e stoel pa wak mi. Na momento ku el a wak mi, e kòrpo mi su wowo yena ku awa, anto promé kos el a bisa mi, Pito bo no por hasi deporte nunka mas manera papi ta wou pia. Esei eigenlijk tabata e palabranan ku te dia djawe eigenlijk mi ta keda kòrda. Anto ku di un banda Bo bo n'e momento bo e prueba bo mes plus prueba otro hende ku ah mas kiko pasa si bo ke bo ta hasié. E ta algu e ta tuma hopi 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 sakrifisio. Mi a pasa kasi un aña sin por kana. Mi lo siña hasi tur tur kos di nobo. Mi a durmi seis luna na kama. Kòrda mi ta bai skol den ròlstul. Tur eseinan basta un temporada sin por kana. Despues djei ta e parti di siña cana di nobo, siña haci tur cos di nobo, mester lo opera e pia rechts toch, nan mester lo para e crecemento, ful un proceso. Enton na momento cu m'a verhuis bay biba Hulanda, eynan mi di, no, conchale, mi ta kere nunca mas mi lo tin keda sin haci deporte. Dus, mi a kies net e deporte cu nan no a pensa cu mi lo bay sigui cune, cu ta parti di bringamento, parti di kickboxing. Anto bo mester bo pia. Anto bo mester bo pianan, korekto. Ku pèrmit di dòkter, dòkter Kooi, mayor a bisa dòkter Kooi den aki e yu ki tin gana bai bringa, sigui bringa. Kon dòkter Kooi di, ya, si e no ta, si e no ta sinti doló, si e e pia no ta strob'é, dikon no? Dikon e dikon e no por sigui, dikon e no por hasié? Si e no ta sinti doló, laga e hasié numa. Esei ta di kuminsamentu te dia djawe ku nos tin diestres aña kaba bringando. Diestres aña kaba bringando. Un pregunta, men e pia keda 100%? E pia keda 100%. Pia keda 100%, anto mi mama den un documentario di mi riba YouTube, mi mama mes ta bisa ku E ta 100% te ku mi ta te ku mi ta tira skòp, mi ta hasi tur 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 kos kuné sin mi tin sin mi tin last dje. Anto ya esei un bia mas mi ta bisa e ta keda na kada ken kiko bo ke den bida, kon leu bo ke yega. Na manera paso nos por sinta warda riba mañan pero si nos un traha pa yega mañan, mañan ta e kanda bin su so tampoko. Ya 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 ok. Esei shownan e kos ei ta un bunita testimonio manera nan ta bisa i einan bo ta mira ku no ta tur ora bo karera ta kaba ora ku laga nos bisa un kos pasa bo bo por sigui fight sigui doorzettevermogen ta grandi bo ta logra i ya wanneer bo ta bisa dank na dòkter Kooi ku ne por a yuda bo i esei. Bo sa kere den Dios tambe, esei ta un masha masha importante. Fe hopi grandi. Fe etcetera, esei mi ta kere ku ta hopi bon. Bo Jesse konta di su peleganan pasobra laatste bo sta na Brazil. Nos na Brazil, to? korekto, Sí, korekto. pasobra nos ta tin Peter tambe na liña Korekto. di ei. Kon a bai ke peleganan? Brazil bai bon. Laga mi bisa bon. Semper mi ta bisa a bai bon, pero por mas mihó. Laga mi Por bisa mas asina. mihó. Por mas mihó. Ami plus Thurston nos tabata pafó di wedstrijd ritme. Ami sigur ta tin esei mi a tende meneer Vincent menshoné esei ta super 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 importante berdad e wedstrijd ritme. Nos dos tabata pafó di wedstrijd ritme. Ami kuater aña sin a bringa foi nasemento di mi yu ma a tuma un pausa despues mi a tuma un solo un pasá te Panamericano pensando ku ai no mi por mi por Por hasi ku e fásil. Tòg, e no bai fásil manera bo pensa. No, e no bai fásil manera bo pensa. Papia pa mi na e momento aki, preparashon no a bai manera manera mi ta deseá, personalmente. Tur hende rondó di mi a mira i a bisa, ey, no, nos a haña bo bon prepará, nos a haña bo okey, pero un dado momento Komo persona bo sa na ki nivel bo tabata ta, anto si bo no ta sinti ku bo ta einan atrobe, bo no ta sinti bo prepará pa e pelea. Anto esei tabata promé bia mi a bringa na 84 kilo, kual no ta, no, 86, 86 kilo, kual no ta malu pero no ta un peso ku mi ta kustumá kuné. E personanan ta muchu mas grandi na estatura ku mi. E slanan un poko mas duru, anke mi ta train ku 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 Terzo Durora ku ta mas pisá ku mi, pero pelea ta diferente. Mi ta move un poko mas slow tambe riba na e peso ei pasobra mi ta un poko mas pisá. Anto mi no a kòrta peso yega na e peso ku mi ta bringa turnooi normal, turnooi mi ta bring'é na 81 kilo. Anto si mi ta bringa for e pelea los individual un pelea pa nochi mi ta bringa na 78 kilo of 75 kilo. Lo cual ta pone cu hopi bia mi ta corta 15 pa 16 kilo pa mi por bringa. Esey ta standaard. Dus standaard si mi ta bringa pelea individual mi ta corta 15 pa 16 kilo. So wor aki mi ta canando na 94 pa 95 kilo. Anto esaki ta un heads up, casi yu no sa ainda. Hopi chance di bringa na april na Aruba. Anto na momento di bringa na april na Aruba ei, mi ta bring'é na 78 of 75 kilo. Dus mind you cuanto peso mi tin cu corta pa mi yega. Ok. Manera ora bosnan ta na Brazil, bosnan ta den exterior, dus ta bisa na Toronto tambe boso bringa. Ora bo teina no, bo ta drenta un pelega, ki ki bo ta pensa? Ki bo pensamentu ta e momento? Ki a pasa den bo celebro nan e momento ei? Bo sa, mi tin cu mi tin mi tin cu conta e experiencia aki den di dos ocasion. Mi ultimo, esaki ta mi prome experiencia. Esun na Brasil, anto esun prome ku mi a bira tata. Prome ku mi a bira tata, e hamber ku bo tin pa pa subi e canvas den de ring, e ta hopi grandi. E ta e ta e ta eigenlijk mi no pensando nada. Un kos mi ke ta subi hasi loke mi a bin pa hasi. Anto ku hopi siguransa. Despues ku mi a bira tata na Brasil, mi a papia ku Thurston prome ku pelea. Bo ta kuminsá pensa hopi kos, hopi, hopi, hopi kos. E risiko ku bo ta bai tuma. What if algu pasa mi? What if bo sa tur kos por pasa den pelea. Mi por kibra pia, ban bisa mi bo kana mas. Tur kos ta kuminsá pasa den bo kabes. E e kòrda nèt un sla kai malu mi a bira lam. Ki mi yuda i pensa? Anto mi a kuminsá pensa mi, ey, bo permití bo mes ku bo ta bai stòp na momento bo bira tata. Dikon bo bin bèk mi hasié? Dus tur e konei ta kuminsá hunga den bo kabes. E ta stroba bo. E ta stroba mi. Anto e la stroba mi tambe. Sigur, sigur. E la, e la stroba mi tambe. Anto Thurston na su lugá a keda motivá mi, sa mi, Ey G, bo por. Wak, no bai pensa konei. E konei, konei ta konan ku risikonan ta. Nunka nan no a pasa bo. Pero e la stroba mi na, na, na Brasil, sigur, sigur. No, mi ta kere. Despues, loke, loke mi ta bisa boso sa ku mi ta skuchando boso. Pero loke bo ta trese dilanti awor ei, plus pa bo tambe ta kere tin e mesun kos ei, ta esei ta e training spiritual di mas grandi ku bo tin den bida. Korekto. Ku bo por logra tur kos. No e pa bisa loke ku bo logra ei, pa hopi hende ku a skucha e kos ei, e ta un milager. Korekto. I e ta un milager. Pero e milager ei a sosodé pasobra bo ta ke. Sigur sigur. Anto paso bo ta konosé bo mes, bo konosé bo Señor. I no e Señor ku laga bisa Eddie ta bisa bo pastor ta bisa no, ku abo mes a su Señor nos tur konosé, pero nos ta neglishéle pa kosnan di mundu. Anto e lokenan ku bo sa hasi ku bo sa yega na nivel haltu no, ta basá riba esei. Paso mi ta bai bisa mi ta un ehèmpel klásiko. Pero m'a logra kosnan ku pa otro hende ta imposibel. Korekto. Ku tur estudio di mundu. Korekto. M'a logra kosnan ku pa nan ta imposibel. Pasobra nan ta pensa muchu kortzichtig. Nan ta pensa muchu kòrtiku. Nan ta bai mas leu ku nan nanishi. I nan no tin vishon. Ora ku bo tin e parti spiritual den bo, bo tin vishon, bo ta haña vishon. Anto bo ta bai p'e e vishon ei, ta manera mi a bisa den kuminsamentu den e parti di e kos ku mi a duna ei, kaminda ku e parti ei ta un parti ku bo ta krea kastelnan o palasionan di bientu. Pero bo keda focus, focus, focus riba djele, senti e palabra focus, focus, E ta sosodé. E ta ta logra. Esei ta e punto. Mi ta kontentu i bo a mira kiko bo a logra, bo tambe a mira kiko bo a logra den bida. Loke loke meneer Ed a bisa e ta e ta e ta klòp kompletamente. Pasobra promé ku mi a bira kampion panamerikano mi mi ta kòrda hopi bia mi a konta esaki den dokumentèr tambe na radio tambe mi a konta diferente bia. Tur anochi da drumi mi so den mi kama ta wak blafònt anto den mi kabes mi tin hende ta grita mi nòmber hende ta grita mi nòmber anto semper mi a bisa oit mi ke mi ke tin un fa un titulo e fa e ta un titulo ku bo ke tin anto esei ta bèrdat e luchtkastelen ku bo ta ku bo ta bou bo ta bou e luchtkastelen ei pero manteniendo e bo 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 bista riba ei e meta ei mi ke e koi mi ke yega anto dor di tin e hamber ei Anto si bo tin asina gana di logra algo, kere mi no tin nada, nada, nada den mundu kiko por stop bo bisa bo, no, e no, e no. Ku ta Señor. Ku no ta Señor Dios ku ta Tin otro bisti kos diferente. tambe loke ku ta bisa ei, bo a drumi asina ei, mi ta kontra bek, mi ta hoben, mi no a mira e sosodé, pero mi a tende i mi a mira su parti di dokumentashon. Un pitcher ku ta yama Don Larsen, e ta un pitcher grandi. Anto e ta un pitcher di New York Yankees. Anto el a haña oportunidat pa pischa e wega mas desisivo. Nan a dun'el kamin ku nan pèrdè i otro kos Dodgers ta bira kampion. Ke men Yankees mester gana. E homber a drumi ku e bala den su man e anochi. E homber a drumi ku e kos ei. E ta e promé pitcher den historia di beisbòl di Merka. Bo por busk'é. Ka tira un no hit no run gana Dodger Yankees a bira kampion. Dus ai bo ta mira e focus atrobe riba e loke manera bo ta bisa en principio tambe Rey a puntra bo kiko bo ta pensa ki ta bai ami mesun kos bo ta bai den mi kabes mi ta bai pa gana mi bien kinan pa perde mi a bin pa hasi kos y mi ta bai pa gana pase loke pase y e ta sosode. Pasobra den mi bida el a sosodé hopi. Sigur, sigur. Anto esei, si mi bai bek riba mi dia den kompetensia, esei e diferensia. E diferensia promé ku mi a bira tata, mi, mi. Tin otro kos hopi grei tambe ku mi ke trese dilanti. Bo sa no, e mihó partinan di bo bida Ta ora bo ta soltero ku bo no tin kompromiso. Ta un kos ku mi a pone. Ami mi ta ke logra hopi mas kos den mundu aki, anke mi ta gradisido na mi Señor ku loke mi a logra ku ta hopi mes ku mi por a pensa. Pero semper mi a bisa mi no por tin un famia, mi no por tin mucha muhé, pasobra e ta stroba mi, pasobra mi tin un responsabilidat ei tras. Ta loko pa bisa tambe, pa splik'é zuiver zuiver. Ora ku bo tanten ku e hende no tin. Mane fut den futbol e hende no tin un keeper e no tin mucha moe no pa ker masha mira ke ta bula pa loko pero mane bo a bisa ku un ko pasa mi anto ora bo a kuminsa pensa anto bo ta kuminsa duda anto e ko vervel ku mester no mester drenta den nos kurpa ta shona duda pasobra e no ta sali. No mesun koko David Lee a pasa den dje. Ami a pasa den dje den un tempu like awoki. Paso ora ku nos a kuminsá train mi señora tabata na estado. Anto mi ta bisa nan mi ke hasi algu tòg tòg paso bo sa e yu ta nase anto mi sa despues di e nasementu di yu bo sa hopi kos ta bay kambia atrobe. E ta mi di dos yu. Anto durante training mi ta bisa nan ban train pero ora ora ta yegando señora tin doló mi tin ku atendé ku señora mi tin ku atendé dus. Den e trayekto pa training, yu a nase promé ku nos a sali pa bai pa Brasil. Dus mi mester lo focus den mi training, focus pa ku lokual ku nos te hasi plus focus ku lokual ku mi a bai laga atras un ratu. Anto ta p'esei kada bes ku mi tabata push David Lee mi ta bis'é tal e tal, mi ta papia kuné, e ta papia ku mi, mi ta bai siki Peter, mi ta tuma konseho, mi ta bin bèk pa nos pa nos por komuniká ku otro pasobra mesun kos ku e ta feel, ami ta feel e mesun kos. Anto ya no ta mi promé bia ku mi a feel, tabata e promé yu ta e mesun kos. Pero e ta un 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 feeling ku Bo no por hasi kasi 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 nada kuné. Anto ya. El a pasa den un tempu kòrtiku pero. El a pasa. El a pasa, el a pasa. Un pregunta na bosonan, esaki tékniko, na momentu ku bosonan ta bai bringa, boso sa ken ta boso kontrinkante. Boso ta studia nan via beelden I nan ta studia bosnan? Sigur sigur, esei ta algu bon pregunta, pero ta meskos ku wiki bala. E ta meskos ku tur otro deporte, anto p'esei mi ta yama ku un deporte ta un arte bunita. Bo no studia un pelea, bo ta purba wak mas tantu pelea posibel e persona aki, anto e ta letterlijk un training tambe. Dikon? Pasobra bo ta sinta ku bo coach. Bo ta sinta, bo ta wak e peleanan, anto bo ta kòmbersá over su pelea. Bo ta bis'é, Ey wak, segun mi wak ku despues voorbeeld kada, kada. Eigenlijk un mental training. Juist, kada linkerhoek ta bin un low kick. Oké, si e bai, si e kuminsá asina ei, nos sa ku ta asina e ta bin kaba su promé round tambe. Oké, ki ta bira nos counter riba esaki? Oké, si nos a repará ku linkerhoek, low kick, oké, nos counter ta bira nos ben, ben, e binnenkant been nos ta dal baden anto overhand right. Dominee, si nos repará ku e ta un persona ku ta bai rush su pelea, dus e ta kuminsá e peleanan pa kaba nan, nos ta bisa, No, nos tuma nos tempu e ora ei. Dus, ke nos bai hasi? Nos hasi loke Mohamed Ali semper a bisa, Mi tin e canvas kompletu, dus mi ta hasi uso di dje, dus nos bai kore den ring e ora ei. Kual ta pone ku e ta bai purba kore nos tras, ta pone ku e ta bai hasi fout, anto ku ami por marka mi puntonan manera debe ser. Esei e ta meskos ku ekibala, meskos ku beisbòl, bo ta studia. Ta p'esei mi a hasi mi pregunta ei. Korekto. Mi sa ku nesei ta bini. I Mohamed Ali ta mi unu ku mi ta komo es bisa bañ'e masha masha bon mi ora bo sta papia ku hende peso mi ta kòrda ku Mohamed Ali ta bisa mi ligeresa yuende bo gana mi. Juistu. Ora e kaba bringa bisa wak mi kara limpi limpi. Anto bo mester konfortabel den e peso ku bo ta bringa. Anto Mohamed Ali sigur ta ta. Un persona ku hopi hende ta atmirá. Anto ami ami mes persona tambe paso anke mi no tin mesun manera di bringa kuné, paso mi manera di bringa ta mi semper ta bisa ta kompletamente diferente for mi mami ta liba. So e ta un persona ku ta ontwijk hopi, e ta e ta move hopi den den ring, e ta si e tin kore e ta kore bai laga su kontrankante, anto e ta bisa e koneo ta kita punto paso p'esei nan a habri ring kompleto pa bo hasi uso di dje. Pero ami ta kompletamente diferente. Ami ta un persona. Bo ta ataká manera Mike Tyson. Korekto. Manera ku kaba no. Manera ta. Joe Frazier. Juist, manera ta yam'é den mundu di bringamentu, mi ta para tou tu tou. Dus, si bo no ta un persona ku ta movibel, Mi ta para bo dilanti, anto nos ta para manda mokete einan, wak ken ta drumi promé. Esei ta mi style di bringa, kual den e ultimo añanan mi a trata na kambi'é, si nos a prepará pa bai Brasil tambe, pero e ta hopi difísil. Laatste pregunta, pasobra nos ta bai sera, pasobra ora ta yegando. Awor bo ta bisa si bo ta studia e e e deportistanan, e judoka of e karateka di Laat bisa djafó. Awor, na unda nan ta haña ku bos ku no tin kompetisi kina? Na unda nan ta haña beelden pa mira bosnan? E di e peleanan anterior ku nos tin, ne, ku bo skibi mi nòmber David Lewin Klaar riba riba YouTube, ma riba bo ta haña hopi bo ta haña hopi pelea. Òf si bo bai riba mi Instagram page, Facebook, bo ta mira kon mi ta train, bo ta mira sparring videonan ku mi sa pone, bo ta mira kon mi ta spar tambe den training. Esei einan ta mira, einan ta hañ'é mira anto ku nan por studia kon eigenlijk e pelean ta. Pero na momento nan e mir'é, nan ta bai ripará tambe ku ami juist un persona ku ta gusta kaba pelea lié. Mi no ta gusta beat around the bush, no. Mi no ta bai stens riba hurado. Anto esei ta ta mi style di bringa. Laatste kos, esaki ta un kos chikitu asina ki bo ta haña kompa tigu ku kompa leon ta topa otro. Anto nan ta siña otro nan nan saltonan. Anto na dado momento nan a buska modo di bringa, nan a topa otro despues bringa, anto ora ke e e e kumpa leon a tira riba e tiger, e tiger dal dos stap patras, e di, hey, Bon siña mi esei, ora bo ta siña mi. E di, si mi siña be, awor aki bo a mata mi. Ke men di, Semper warda bo un arma. sa bo ta tur kos No, riba Facebook. no, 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 semper warda un arma, juist, Si, warda korekto. un arma Warda un skondí. arma skondí, korekto, korekto. No, Ok, ey, nos a yega. muchanan, danki boso bini, mi a Di nada. kontento ku mi por a papia ku bosnan i Boneiru tambe lo ta keda kontento di tende bosnan. Yama ke ora yega, e Sigur, ora sigur, ei, ya, e ora ta nos, pasa lié. si, nos ta bin otro un biaha den otro Ai un si. sèt ku boso kaba bringa òf promé ku boso bai bringa tambe lo ta hopi bon. Si. Bon, danki na boso nan un biaha mas. Hopi great, mi a skucha hopi, mi a siña hopi fe boso. Kòrda bon ku nunka bo no ta kaba siña. Nunka, nunka. Bo edat por subi. Mi ta siña ke tu bai di boso, mi a siña hopi kos awe, mi a haña un bista kompleto, por ta mi sa mi konosé boso komo mucha ku boso a yega pasa seke den mi si òf no, pero boso a, si, boso a, boso a sorprendé mi ke loke boso bin kuné, keda mantené, sigui focus riba djele, anto kòrda bon semper, kòrda riba bo Kreador. Sigur, sigur, semper. Oyentenan, nos a yega te akinan ku nos programa awe, trobe nos a mira ku e kombersashon tabata asina Ameno y asina amplio y cu poco dos hoben sigur cu nos tin cu mi ta mi ta kita mi pecho pa nan como hende aki den mundo pasobra nan focus nan amor cu nan tin pa nan Creador y pa nan mes y pa nan semehante nan ta logrando cosnan cu nos ta bisa ta milagro. Danki te mañan cu Dios ke. O miras, o miras awe nos no haña nan cumindanan di dia djawe, pero o miras ta ya abri si sigur sigur y o mira lo tin loke cu bo a custuma cune riba djarason, por ta un tiki varia, pero awe o miras tambe ta ahi pa sirbi bo y si pasa cerca o miras awe nos no haña e menu di dia awe, pero o miras ta ahi pa sirbi bo sigur sigur. Peter's Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peter's ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peter's. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tires Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho ora i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfruta di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt. T'ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ke limpia bo kurá di kas, Roderick t'ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingan Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lac 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or di mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carrera libremente na 785 3009. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 3845 òf 717 3848. Tambe na selular 796 3845. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganadó. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru. I ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 6366. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8. Nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso, esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu, ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa, webunan di Wing ta dushi, pero mas ku klaro, si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algu pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete dieshete, bintidos, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un holó ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Holó malu di bestia putrí karni. Mira aki, Mister Sweeper ta dal un labá, es ta un holor dushi, manera un holor di perfume. E ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hamber babo. Mister Zipper ta limpia cas, hotel, apartament, tur cos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper ba tende? Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seca Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pickupnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta sali bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shwarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, binti ocho 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta sali bra bra vrum vrum. Asina, vamos Nikiboko. Ay me lanta bon trempan, yega Nikiboko. Topa mi brothernan, sinta boy palo di tamaren. Me lanta sobre Juana, esta dushi, esta bon, tu. Protehá bo mes kontra dengue, chikungunya i zika. Wak pa sangura no pika bo. Usa algu fuerte kontra sangura manera spray òf kos di hunta ku date aden. I bisti un t-shirt ku manga largu, un karson largu i meya. Tene bo kas liber di sangura ku flit tur dia i drumi bou di un musketero. Tambe durante dia. Dengue, zika i chikungunya. Huntu nos por hasi algu kontra nan. Pa mas informashon bishita www.bonairegov.com slash sangura. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuerte sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. MCB, ey! Online banking ta conveniente, no mester di para den rij. Download e app e ta pa tur hende, MCB Bank Online. Cuanto saldo bo tin? Mi ta check e. Haci pago ta facil. Mi ta check e. Android y iPhone. Mi ta check e. MCB Bank Online. Vamos bai, Bank Online. Binticuater ora, unda cu bo bai. Vamos bai, Bank Online. Online banking t'e futuro. Haci bo transaccionnan bancario den bo mes tempo sin bishita banco. MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu pone mi al dia pa sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Perfecto. Oyentenan bon tardi, bon bini den otro edicion di Trans Noticia pa awe djarason shete di februari. Falta un siman pa nos celebra Dia di San Valentino. Anto un cos interesante di San Valentino e biaha kita e ta cay riba e dia cu nos ta cera carnival, dia prome ta cera carnival, anto ta dia di djarason di shinishi. E cuaresma di nos nos poblacion catolico cristian ta cuminsa. Nos invitado awe ta Cyril Vrolijk, miembro di Eilandsraad cu ta funcionando awor aki como un un fraccion independiente. Pa nos bay combersa cune for di october cu gobierno a cay etcetera pa nos sinti cerca dje con cosnan ta desaroyando den e coalicion nobo. Cyril, bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi nochi, bon tardi tambe ta tur e personanan ku ta skuchando nos na kas, na trabou, den outo, na Boneiru, Aruba, Hulanda. Rònt mundu. Rònt mundu, bo mester sa bo programa ta hopi. I awe ku abo tei ta pió. Awe asina mi Abo ta yabi di di ku tin un gobièrnu nobo. Asina mi a komprendé wei ora mi a drenta ku tin hende asta bèl puntra kaba si sigur mi ta aki den wei. Mi lo tin preguntanan na kaminda. Paki nan bo nan tin miedu ku lo bo tei? Mi no sa. Mi mi konosé bo no hopi djaseka pero bo ta un persona ku ta straight forward. Juist. Si e kos ta asina ta asina e ta. En tin sentido pa lora rondó dje barí, nan ta bisa ta bon papiamentu. Asina mes. Laga mi kuminsá, nan ta bisa mi sistema ta, mi ta gusta val met de deur in huis. Awe ayera ta saliendo riba den korantnan, medianan sosial, ku miembronan, no miembronan no, Eilandsraad, dus ta bo personal, Konseho Insular den su totalidat, tur nuembe. a hasi nan mes mei miyon dòler mas riku dor di tuma un desishon ku nan ta subi e sèn ku ta disponibel pa frakshon. Mi sa ku mi ta formul'é bon, pero esei mi a les'é for den korant. Bo por splika nos kiko ta pasando? Bon, mi tambe a lesa tur lokual nan a skibi awe. Mi ta tiki druk na trabou si, ke mi ta un ratu mi a kore lesa un ratu. Ta bèrdat ku nan a subi òf e sèn di pa Pa frakshon. Pa frakshon i eigentlik e ta mara awor aki tambe na kada miembro di Eilandsraad a subi drástikamente di segun mi ta 52.000 na Bai ochenta i piko. Ora bira 88.400. Anto ya esei tin ta maka ku bo ta mira ku komo frakshon òf e partidonan mester di ondersteuning. Aunke mes nos ta den un proseso di henter e wijziging di Worldbest ku Finbest, anto no ta algu si bo no ta eksperto den dje, bo no por zuig uit je vinger pa bisa kiko bo ta hasi, bo mester buska ekspertonan pa yuda bo. Anto pa e banda ei mi a bisa ku mirando tambe ku e parti ku nos ta nos no ta full time, ku bisa ku bo ta dediká tempu full na dje, ami tin mi trabou di duana kasi 36 aña aki, ke men bo ta super druk, anto bo tin ku hasi den bo ora liber, ke men bo tin ku buska hende pa yuda bo, anto awendia no ta tur hende por yuda bo, bo bisa sin bo dun'el algu, ke men p'e banda ei bo bisa ku ora ku e sèn a subi bo tin mas espasio bo pa bo buska mas ekspertonan pa yuda bo tambe pa pa asina bin ku bon desishonnan pa e pueblo di Boneiru. E e lei e ta mará ku ora abo frakshon awor di aña ku bo tin ku responsabilisá na final di aña kon bo us'é? Sí, esei tambe tin den dje. E ta pará eksaktamente kiko bo tin maki hasi kisan i kiko bo no tin maki hasi. E bo tin ku tene un atministrasie, anto ke men tin su spelregelsnan. Anto lo ta grei tambe pa esnan ku ta skibi ku nan den korant pone e spelregelsnan tambe. Sí, mi ta bai riba e korant, mi ta bai riba loke boso ta hasi. Sí. I bo bo ta konsiente, bosan tur ta konsiente ku en bèrdat mester paga, pasobra no nan ta hasi nada por nada. Ku e lo e yuda bosan den bosan trabou? Dikon mi ta puntra ei? Pasobra e e e artíkulonan ta insinuá, mi ta duna un ehèmpel no, mi ta bon ku bo, anto bo ta hala mi aden duna mi un ko, òf bo ta hala mi aden duna mi un kos plus pa bo tambe un ko. T'esei ta tras di henter e spekulashon. Kon bo bo ta splik'é? Bon, si bo mira di di unda di e e artíkulo ta sali tambe, anto esunnan pa esunnan ku no sa ku ta tin sierto grupitonan ku ta riba dje, anto nan ta proba trese tur manera manera problema kuné, kaminda ku e esaki ta un desishon tuma, un ta dichi awor aki. No, ke. Si bo mira mes, fe ki tempu a a firm'el e, tabata, si ku mi ta erá, ta tres di Oktober. oktober. Dus Jordi, bo no, Sí. ainda, ainda bo ta frakshon di MPB. Ainda ta frakshon di MPB. E di nei mi ta tei mes tampoco, so mi ta na Hulanda pa mi tratamentu. Ta dia 12 mi a yega bek, mi siguiente reunion tabata dia 17, ku ta e dia ku mi a mi a tuma mi desishon ku mi a tuma, anto e dia 24 di oktober a sinta un gobierno Gobierno nobo. nobo, ok. Asina ta ku awor mi ta mira nan ta skibi yen kos, insinuá yen kos, purba plak kos riba sierto hendenan, mi bisa jammer genoeg bo ta mira e ora ei di ki banda e bini. Laga nos ta sinsero papia kos Pues manera ta ku ta. politik. Sí. Asina ta ku. Nos ta kita bisé nunka. Juist. Anto mi a bisa tin kos mas interesante, mas importante pa papia over dje oki pa Boneiru ku ariba esei. Kaminda ku Ok. tur Ahí hende sa pudre ku. pa mi sera e kapitulo mi kere intervertir riba dje. Bo, den bo kurason, den bo konsenshi, tur miembro di raad ta vota segun su konsenshi, bo ta haña e oumento hustifiká? Ami ta haña ku si bo ke hasi bo trabou bon, pero hasiendo uso di ekspertonan pa yuda bo, pasobra nan ta bisa, nan siña semper den openbaar lichaam, e ta e ta un e ta a manera ku bo mes por por krea bo lei, A bini kuné. Bijvoorbeeld, na mi koe un voorbeeld, ainda mi ta kanda kuné den, na mi awa, danki. Mi ta kanda kuné den mi kabes ku mi ta haña ku tin hopi outo bieu ta wòrdu gedump ariba Boneiru. Anto den mi kabes mi tin pa eigenlijk pa traha un lei pa bin kuné. Pa por frena esei. So nos ta papia masha nechi di Blue Destination pero nos no proteha Bonaire manera mester ta. Of sikiera bin manera un style ku un lei pa kobra e outonan bieu ora nan drenta pa ora nan bira asina bieu pa no por tin kaba sèn den pòt pa bo por saka nan bèk afó. I no laga nan bentá manera mi ta mira reklama tambe yen outo bentá yen kaminda kanta kaminda ki kos den ku ta krea lugá pa awasero brui tur sorti malesa òf djaka. Si. Te men, p'e banda ei mi ta haña ku e ta bon pasobra e por yuda bo e ora ei, basta bo hasi uso dje manera bo di hasi uso dje. Lógiko. Si. Punto. Bo a mishi ku un punto mesora, mi ta bai awor mesora den dje, pero mi ta bai tòg un parti pasobra ta tur dia mi ta haña bo, bo tin bo trabou. Kon ta ku e relashon interno den koalishon nobo? Bon. Otro den kalke matrimonio tur cosa ta kuken ei. Si, si. Pero Mi ke ben si si tur cos ta kuken ei anto ora algo no bon tampoco. Si, correcto. Si pasobra bo mester loke ta importante ta ku bo mester wak otro den kara anto papia kos stret bisa otro kos manera ku ta. Anto mi ta bisa abo ku tin ora por ta e bosnan por hisa un rato tur esei ta mi tin pero ta hoort erbij. Ami ta haña. Pero ku nos ta nish nan tur den mesun durashon, ya di mes e señalnan tambe ta bin serka nos ku kosnan mester kuminsá kana pa mustra pueblo ku tin kos. Mi por bisa anochi bisa e pueblo ku tin hopi kos bon na kaminda, pero gewoon simplemente mi ta mi ta haña mi mi ta bisa e bèrdat pero mi tin bolbe ripití ku loke tur mi koleganan promé a bai mi dilanti a bisa kaba tin gewoon kosnan ku bo tin ku pone stret promé. Pasobra ku masha fásil nochi ku kos por kana masha lihe. Pero si bo kohe bo regla pone un banda, kos ta kana lihe semper. Pero pasobra bo no kumpli ku regla, dal bai numa, kos ta kana. Te ora ku bo dal bo kabes den muraya, ora bo te wak. Pero awor si bo ke hasi nèchi for e kuminsamentu, anto pone tur e konan den place, anto e kaba kana e kaminda, e ta bai tuma un tiki tempu. Bèrdat, mi tambe sintié tin ora òmber, bèrdat, mi tambe tin kòrda mates dilanti ku tin sierto leinan di aña diesnuebe seis dos ku mi mes no nase men tempu ei, baivoorbeeld si bo kohe AB ku taksi, anto ku tòg bo bisa abo mira den un banda, pero tòg tin otro banda tin otro kos ku a stroba ku no bai ainda. Nos sa tambe awor aki ku. Den nos aparato públiko ku men no tin hende pa traha pero nan no tin sufisiente hende pa bo bisa pick up e proyektonan mesora. Ke men loke antes mi hasi ta ta buska hende pa bin traha anto bijvoorbeeld duna nan sierto proyekto pa e kosnan kana. Pasobra eigenlijk bo bisa tin sèn tambe pa hasi eseinan. Oke, pero bo san a firma un akuerdo di gobernashon. Mi ta corda cuanto punto, parti den tres capitulo. Si, 50 punto, si. Si, un punto di husto, un punto di participacion, etcetera. Den nan, bo ta sinti cu tin puntonan cu ta bisa tende, tin cos cu a bay robes den e gobernacion anterior, cu tur hende sa, cu tur hende ta mira. En bes di gasta tur energia riba esey so, Nos por a kuminsá hasi esunnan ku sí por hasi awor? Sí, sigur. Esei nos a nochi sa tur djaluna nos tin reunion di koalishon, djaluna n'e bor. Anto djaluna ei nos a papia over di eseinan, anto pa bini ègt ku esunnan ku por wòrdu hasi, bankunan. Anto tin kaminda mes ku bisa ku ya, ku por kambia, bo bisa e lei mas lihe posibel. Anto pa cuminsa mustra Bonaire e frutonan cu tin. Pero tin cosnan camina si. Si, pasobra, pasobra laga nos ta, laga nos ta honesto cu otro, bosan ta presenta, anto ami tin miedo di bisí akinan, mi ta sinti cu e gobiernacion cu tin pa loke ta trata bestuurscollege, tin tres hoben capaz cu por atende riba cada un riba nan punto cu nan tin y colegialmente tambe. Otro banda ta bosnan cu ta controla, bosnan cu ta vigila, tin cu duna e cuadro, aproba e cuadro y controla cu ta wordo haci. E relacion ey ta un relacion cu tin bia ta bay den tension. Sigur, sigur. E miembro di raad cu ta riba caya, diputado tambe trouwens, pero e miembro di raad riba caya bisa, pero bo, bo a bisa mi bo ta bay haci tal cosa. Tin comprension pa e ora e presion ei bini bosan ta handle na un manera madura? Si. Tur e kone ta tin te maken ku ku komunikashon, komuniká ku otro. Anto tin ora ku. E komunikashon no ta bin mesora, anto di mes e ora ei bo ta haña bo ke pidi nei ku bo no sa kiko tin, pero kaminda ku e diputado òf BC ta bezig kaba na un stapnan hopi verder kaba ku tin e informashon ku abo haña. Anto nos ta trese dilanti, ku ora bon duna nos e informashon, trese feedback, anto ku asina ei ora ku bo haña di pueblo e pregunta bo por bisa kon e staan van zaken ta. Anto einan mi ta kere lo bin mas mihó me ku nos ta rini. Boso ta buska un mehorá esei? Sí, sigur sigur. I ta p'esei bepaalde mei nos a bisa nos por kuminsá rini kada próksimo siman, pero nos a ripará ku no. Pa awor di ki nos pasa esei, tur siman nos tin ku rini djaluna. Anto bo tin ku manda bo puntonan fe trempan kaba den tambe pa e diputado bin kaba prepará ke preguntanan i ora bo ta kana mas lihe tambe. Ora bo atendé mas hopi punto tambe. Tin un par di punto ku a bin dilanti. Durante e dianan aki Bolivia, Hondil ta tin mas poko poko mi ta bini riba nan ku segun mi tabata motibonan di bo ku tabata awor anto ta sali na kla bisa bo ta mira kosnan ke ta bai bon. Si, ta tin tin hopi kos ku ku. Ah, e studian ba skol. Ku nan a proyektá dos punto sinku mion èkstra. Sí, asina tambe bo tin Selebon. Ku un desèmber mi a bai eens pa duna kuater shen mil, pero bo ta mira un movishon. Ta tin tambe Bon Lab. Korekto. Ku mi ye bisa over my dead body Bon Lab no sera. Pasobra ami ye bai Bon Lab, mi a mira kuantu boreñano segun mi Marina di Rincon tambe ta traha den, trahando den Bon Lab. Anto mi a bisa, Dikon nèt esei mester sera? Kaminda ku Maria Daal a bin haña bon lap. Ora bo ta bin djes bes, ate bo ke bo ke bai sera. Ke men si tambe ta uni nan. I tambe un esnan ku tambe ta na mi kurason ta ku ora ku nos a bai ku Eilandstraat Aland mi a mira kiko ta. Mi a mir'é, mi a ful'é. Anto mi a haña ku ya tin kosnan bon pa Boneiru den dje, anto dikon no? Anto tòg ora mi a bin bèk, bo ta mira ku sierto kartanan a lèk. Anto mi a bisa e no ta den bienestar di Boneiru. Pasobra kiko kan a lèk? Ke men si bo a lèk e kartanan ke men bo no kier esei tur. Bo tin otro intenshon. Anto anto bo no stima Boneiru. Pasobra ei den. Òf si bo tin otro opinion papia kla. Juist. Bisa ku bo ke ki bo ke bira independiente of bo ke bira un gemeente whatever pero papi'e. Pero no e no awor ke si manera bai ke si. Nos a wòrdu yuda si pero nos mester kita fe sistema wie betaalt bepaalt. Ami ta haña. Pero bo bo mishi ke punto hopi hopi tambe den aktualidat ta e hecho ku Konseho Insular ta tin un moshon 23 di mart segun mi aña pasá. Ayer nos ta tene no Boris e esun di 23 di mart. Caminda cu bo bo ta word pa saca e potret? Si. Pero segun e ta bute ta para den dje na final como decision cu Boneiru ta haña, Conseho Insular, cu Hulanda no unilateralmente por cambia cosnan sin tene cuenta cu deseonan, pensamentonan, opinion di Eilandsraad di Boneiru cu ta, scucha bon pueblo, representa pueblo di Boneiru. Correcto. Esey tabata un cos Ta tene haber cu esey cu gobierno a cay, laga e cay, sa di Conseho Insular a bisa no hacié. Boso a cuminsa cu un un proceso, cuminsa pensa riba dje, con ta kico boso si ke, boso no ke. Boso a bay Sint Maarten. Awor ta sali yen cos cu eigenlijk no tin unidad mas. Den sentido cu no tin unidad. Den aparentemente loke Boneiru ta hasi, pasobra Saba bisa Boneiru ta hasi, si korekto, kel a sinti ku ta Boneiru ke manda riba nan, los van tur esei mi ta keda na Boneiru mes. Tin unidat ainda den Eilandstraat pa loke ta trata e punto ei, na bo manera di mira? Na mi manera di mira, no. Pasobra ku mi papia komo ne fleta, streta, twina por a vòg e reunionnan di di Eilandsraad. Anto twina por a vòg tambe e ultimo reunion ta kuater kuater fraksinan tabata tei. Anto kuasionan ku no ta tei, bo nan kada un nan motibu. Ke men si si nochi bisa mi si tin e unidat di nan ku tur kere mesun kos, anto ora mi a kere e dia di reunion ei nos tur ta mester ta presente. I no no sinku so ku ta den koalishon. Oke, mi ke pa bo ta honesto ku bo pueblo tambe. Bosnan ku ta koalishon. Por hasi algu ku a a heridá nan pasobra nan no ta nan ta huntu den rei mas? Wèl, ami por duna e kontesta ei nochi. Please. Dikon? Pasobra promé ku e gobièrnu kai, tur hende ta riba e mesun liña. Sí, te esei mi ta bisa. Awor, ta úniko kos ku kambia ta ku gobièrnu a kambia. Awor, ku gobièrnu a kambia, anto riba manera di pensa a kambia, pasobra tin ta maki ora pasobra mi kere ku mi kere nan por duna e kontesta mas mihó, pero ami ta kere ku pasobra no ta nan ta na mando mas, anto e kos no ta bira un kos di nan mas, e bira un kos di otro hende. Pero e kaminda e koke ta un kos pa Boneiru kompleto. E no tin ta maki niun partido polítiko òf e tin maki ku Vrolijk. Bo por abo den bo análisis den kombersashon No a sinti ku e a mi a oposishon ratu ta bisa bo tende Sheril mi por kana mas den mesun liña ku bo pasobra aki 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 aya bo san a desvia of e nos pensamentu. Ya, na uniko nan ku nan a trese dilanti ta ku ku mester e reunion mester ta openbaar e nan mi sa ku ta di un punto. Ami ta di akuerdo ku nan si by the way. Si mi mi tambe ta komo de e banda pero. Tin mas tin mas banda di taktik. Wak, e openbaar ta bin yega na su debida tempu. E ta bai yega. Sierto poko yes. Nos no ta bai disidí nada pa pueblo di Boneiru si mi bek pueblo di Boneiru mi disidí. Te men ta pais demokratiko nos ta. I semper mi kolega Abraham ta monchi volk esei. Ke men bo tin kumpli kuné. Asina e ta. Pero solamente nan bisa. Meskos den wega di futbòl bo tin bo tin bo tin taktiknan ku bo ta usa. Ah, den wega di beisbòl nan bo sabi bo ta dunga bala kòrtiku, torna e toke so pasobra e pitcher ta gordo, e catcher ta gordo, e primera base tambe, bo kòrda nan ta bin ku e bala mesora, tur nan yega pone pot, un toke, un voorbeeld. Pero ora si bo bai bisa Fidel ta ku kiko bo ta bai hasi, anto di mes e otro team ta prepará pa bo e ora ei. Anto esei ta e e parti ei ku bisa ku a tenele a será, pero ta yega momento ku bo tin Pero ku esei habri. ta asina pisá Pa nan. Sí, paso ami si ta haña ku sí, pasobra un par Bo a bisa ami ku bo no ta di akuerdo di akuerdo di esta será. Ami lo a bisa tene bo por a bo por a Ami fe kuminsamentu No no, mi ta bisa esun di strategia bo por a bo por a bai sinta den kunuku di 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 Washington. Papia esun strategie, anto na momento ku bo ta kla ku bo strategia ta di akuerdo ku otro, bo ta bini den openbaar, bo ta bisa si bo posishon, no strategia. Bo ta diskutí bo posishon, kiko bo ke pa Boneiru. Esei ta mi manera di mira. Bo tin mester trata un reunion di strategia den Eilandsraad tampoco. Tambe mi ta di akuerdo. Pero asina pisá etapanan pa bisa tene wèl mi ta bandoná interes di Boneiru. Ya, e ta pasa ku si. Si nochi Pero abo, abo, abo ta ku nan tur dia. Bo ta kombersá ku nan personal. Mi ta bai bini ta nòmber. No, no, pero riba, riba esei tabata, riba e parti mas tantu tabata e parti di openbaar. Nan no bisa di nan mi no. Den kontenido. Den kontenido ku nan no ta eens ku ne. Kaminda manera mi nochi a bisa, promé ku gobièrnu kai si nan ta eens. Nan ta eens ku e stapanan ku nos a kana. Ora bo, na Hulanda nos a bai. Casi henter grupo bai Holland, ta tabata motibonan di privé so cu bo tin dos colega no bai y otro shetenan bai na Hulanda tambe nos a bai papia cu professor ke men tin nan cos ta canando zuiver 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 y si tabata juni anto si nos a cana bai con sa prepara tambe henter e asunto di di hisa e vergoeding tambe tambe a cana den periode tambe nechi nechi bai. Te ku a yega ora ku a hasiel e. E menta kosnan ku kana delantá kaba, anto ku awor ku nos ta yegando un stap mas serka, pasobra ami ta haña, mi ta bisa nochi manera ku ta. Na lokual ku mi a sinti na Holanda ta ku bijvoorbeeld nan a informá nos tambe ku e modelo di nan ta super bon, pero nan tambe ta tin kosnan chikitu ku por a hasi otro. Eigenlijk nan konsehero ta, nan konseho na nos ta ta. Bai unda, bai einan tambe. Wak te ora e pakete ku Boneiru presentá kuné ta bin eigenlijk como bisa waterdicht. Ku No como di. Ku nos por bira ora e modelo, e voordeel pa, voorbeeld pa Mas otro. mas otronan. Kiko pasa? Ora bo na Hulanda, ora bo makamba tambe ta djaka bin. Claro, si. A dogora bo stompi. Si. Ante ora ku nan a mira ku nos a bai ku nan, ante ora e proseso por bini ku e wijzigingnan den Wolbes ku Finbes a manera a será. Bo komand'é, kos ta kuminsá kore duru, anto ku bo no ta bai haña chèns di bai lokual ku nan a bisa bo. Pa bo haña mas informashon. Mas informashon. Anto bo sa kaba tambe ku no ta kada aña bo ta bin hasi kambia, e ta mínimo por ta sinku te dies aña, òf mi keda dies o diesinku aña. Ke men ta Si nos pas'é awoki, Ta otro ta ki oportunidad. dies aña atro, bo a comprende. Bo a comprende? Anto e ora ei. Si ta nan strategia. Si ta nan strategia. Te ora nos tambe haña nos ta ta cuminsa a Acelera. a Por eso, pasobra ta tin momento mes cu nan a laga sa cu cu Van Huffelen a para e reunion pasobra nos no manda di nos banda. Ta berdad. Ta e a para e reunion. Anto despues la manda nos carta bisa nos hasta ofrece nos pa bo tin tal professor. Boso por pidi professor hasta ofresé pa nos p'e pag'é pa nos. Kaminda nos ta tin professor kaba ku nos a rige kaba. Kaminda nos tambe ta kana un stap promé pasobra ta kos serio ku kita. Ta kos bon pa pueblo. Anto atrobe mi ke bisa tambe e ta algu ku nos no mester bay kambia. Mi koleganan a bisa promé no tin nada bay kambia den Struktura. Den struktura. No tin nada bay kambia den den bo grondwet. Tur kos ta bene ei den. Anto, fe dag ein ku bo den de politiek, nan a splika mi kiko ta oba lichaam, di kiko tur bo por hasi den dje. Anto mi a bisa, juist e den mester kana e kaminda. Awor, ku otronan promé ku nos no keda kana e kaminda, nan no tin nan motibu, esei nan nan por bisa nochi. Pero ami si ta haña ku nos tin derecho riba algu, anto nos mester bringa pa nos derecho. Kana p'e. Kana p'e pasobra e ta pone den lei. Awor ta nos investiga na un momento cu ta sea ami a interprete malo of e macama a interprete malo. Tambe ta nan so mester yega. Pero na mesa no ta discutiendo. Si, pasobra ki ta pasa anochi den bida ta ripara hopi bia bo ta keda stel uit, stel uit cos, bo ta keda stel uit, bo ta keda bek, bek, bek. Si. Te ora bo yega den huki, awor bo mes a stel uit, bo mes a cambia ley, pero bo mes hinca bo den huki, bo no salida. Anto eigenlijk ta den huki nan ta huki. Ja. Pero loke loke a hala mi atencion ta cu ora cu Van Huffelen a trece af Hulanda, e homber a inventa nomber, nomber ta importante, cu a trece cambionan, no a bini ningun discusion aki banda cu Van Huffelen ke mishi cu structura estatal. Ta ora cu na mi mame Boneiru, Bonerianonan a bisa tene nos tambe ke papia, di ripiente tur hende lanta bisa Boneriano, eigenlijk Boneriano boso ta fout. Bo sa mester sinta ketu skucha kiko Van Huffelen ta bisa. Bo tin e gevoel ei? Asina mes. Anto tin ora nan ta nan ta yama yama nos kos ku nos no ke tende òf nos no ke ta. Pero ora bo ta puntra bo mes, mi mi a hasi mi pregunta i ma bon kiko nos ke kiko nos ta bezig kuné? Bo segun ami ami ta konsiderá mi mes boriano. Mi no nase na Boneiru. Segun mi nochi tampoko nase na Boneiru. Pero nos ta biba den e dushe isla aki, nos ta konsiderá nos mes boneriano. Anto mi ta mira ku nos ta sali mas dilanti, mas lihe ku un boriano mes mes pa bringa. Anto esei mi ke mustra nan ku ami mes, ku no nase kinan, mi stima e lugá aki i mi ta bringa p'e. I pa huntu nos nos a hala mara pa nos ban p'e, pasobra nos por, nos meresé mas mihó. Anto esei ta un derecho ku nos tin riba dje. Korekto. Meskos. Cuminsa un biaha mi ta corda como e meneer atrobe Finis. Ah, James. James. James ta para na na warehouse anto e tabata colecta sèn pa yuda p'e bai afó. Tin hopi cos cu mi ta eens cu James. Tin cosnan cu no. Correcto. Bon, awor net mi a yega E señora of su man drechi ta pará di leun na mi auto. Ora mi a yega habri e auto, el a mira e lus a sende, el a bula lanta mesora, spantá, so el a rekonosé ken mi ta. Ma kuind'el mi a habri e auto, baul, mi a pone mi sakunan, sera bèk, mi di kuné unda James ta. E di ku mi ta James e banda, e ta koletá sèn. Mi a kana bai serka James, mi a yega, mi a dun'é. A duna bo kontribushon. Mi a duna mi kontribushon. James a trae wak mi, Ey, ey, wara, wara, no laga nan wak bo, no laga nan wak bo. Bo ta mi sèn, ami sa ki mi ta hasi ku mi sèn awor, paske mi tin spantu pasobra mi ta yuda bo. Mi tin kos ku mi ta eens kuné. Korekto. Bo komprendé? Anto, einan bo bira atrobe ku E boriñano mi sa. Ainda nos mester madura. Ya, bo sa kon. Kon bo ta mira e e konferensia ku bosan ta bay, pa mi sera e pida aki, kon bosan ta mira e konferensia ku bosan ta bay enfrenta mart segun mi? Bosan ta bay dividi of bosan ta bosan tin intento interno pa tog buska e unidat di Boneiru? Mi lei ku bay sa bo Stacia ainda. Si, si, no. Mi ta. Boso ta haciendo e intento? Sí, e intento nos ta haciendo. Anto mi ta spera di corazon berdad cu nos por tur por hala bini hunto of haña sikiera mayoria to pa pa nos bay como en blok. Anto pa pasobra e kos aki no tin nada di make ku un partido polítiko òf un koló òf ami. E kos aki ta henter e pueblo di Boneiru. Anto ku si bo stima e lugar ku yama Boneiru akinan, anto mi ta kere ku bo mester wak dos banda di medalha i ser sinsero ku bo mes, anto ban p'e. Ok, los for di e hecho ku bo a bisa ku bo a sinti ta kuende por ta será òf no por ta será, ban indikashon unda nan tin problema? Porta será, porta será, mi ta komprendé, pero esei ta un detaye. Pero e kontenido ku boso ta, boso a traha un dokumento ku tin diferente aspekto den dje, tin kami, mi por maginá mi den formulashon, etsetera, pero ègt e e prinsipio di kontenido, tende, e kos ei nos no ke pa nos bai kuné. Bon, nan haña, tur hende haña chèns di duna nan, nan, nan. Nan input. Nan input. Anto riba eseinan, segun ami nos ta riba mesun liña ku e. Pues bo no a mira nada si bo den bo análisis. No, pasobra bo haña, tur hende haña chèns pa e ta open pa tur hende, apart ora di Boneiru i Plus huntu ku Saba ku Stacia, tur hende por a ekspresá su mes i si mester bin kambio a hasi kambio, tur kambio ku pidi a hasiel. Kemera di di tur miembro di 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 Eilandsraad di Boneiru. Tur aña Bo ta mira ainda unda tin e doló? No, eigenlijk no. Pasobra si no, pa pa bo bisa be, mi ta duna un ehèmpel, Benito òf UPB, nan no sinta be tardi, ban wak ta unda e doló ta ku nos por kita e doló efe kaminda. Bo no ta sinti ainda. No, ami ta ami ta haña ku nos ta riba mesun liña. Solamente ta tin e parti. Bo a menshoná nòmber di un. No, Benito ta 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 fractieleider, toch? Fractieleider, si. Nèt di Benito mi no ta sinti esei kompletamente. Tin mas miembro si ku tin otro, nan tin otro opinion. Si, pero Pero nan keda pa anke nan tin opinion, mi ta mi ta purba, no rabia ku mi ta purba, no pa bringa bosan ku otro, pero ku bo sinta tòg bisa tene, unda bo doló ta, kon nos por solushoné, promé ku nos bai Hulanda, si no, bosan ta bai Hulanda, Koalishon ta bai ku un pensamentu, oposishon ta bai ku un pensamentu. Ta kuminda pa Hulanda bisa tene, laga nan bringa ku otro no. Asina mes. Mesun kos ku na dia ku nos a na yüni ku nos a tin den VNG nan, nos a sinta ku e komishon di Koninklijk Relatie, anto tambe tabata tristu pa ora nos komo Eilandstraat ta sinta ta papiando a Ante ta tin manera nuebe señora nan di si pero nos a capa papia cu BC te BC ta papia B. Anto mi bisa wow. Yes. E tempo na na juni juni aña pasa. Un ta unidad di pensamiento. Juist. Anto esey Ok, mi ta mi ta mi ta cera con show. Tin intento di boso tin un voorzitter di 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 Daisy. Tin intento ainda pa toch busca of ta laga cos bay manera bay? No no no, tin intento sigur sigur. Semper semper Daisy bisa ta para pa Pa ta e brug pa tres hendenan seka. Ok, mi ta spera ku boso por logra. E ta hasiendo un bon trabou den esei ta. Ok, laga nos bini ora di Boneiru. Boso koalishon tin un programa, tin manera mi a kuminsá bisa bo tambe tin diferente kos ku pueblo ta kuminsá bisa ki ora nos ta mir'é, ki ora nos ta mira e gobièrnu aki aktua. Nos ta tende dje gobierno ta bisa tende hopi kos ku nos ta bin enkontrá ku ta stanka nos manera di funshoná, aparato etsetera etsetera. Abo ku ta kontrolá. Korekto. Kon leu? Kuantu tempu? Wèl, nos tambe, mi tambe a hasi e pregunta ei djaluna, nos a bolbe pone preshon pa kosnan mester mester kuminsá mustra pueblo i Sali afó, nan mi djis daba un voorbeeld. Mi a mira, pero no ku mi ta reklamá, no. No, no, no. Mi ta, mi ta apresiá, mi ta mira ku Indebond a pone dos, dos trapi, subi nan ta chachacha bichi nan. Ok. Ta bisa, wow, hopi bon, pero nos ta algo ku bisa, ku gobièrnu mester pone bisa, so Indebond ta parti di gobièrnu. Korekto. Bo komprendé? Ante asina ta tin un ta tin un par di cos un par di voorbeeld mas. Anto mi ta kere banda esey mi ta kere cu e nos coalicion aki of nos BC no ta mucho den sacamento di potret di coney pero mester Mustra si ki bo ta haciendo. Cu cu bo ta haciendo anto ki bo ta haciendo. Mi ta primiti e pueblo di Boneiru cu djis un tiki pasenshi pasobra e cosnan ta bay cana. Tin kosnan ku bo por laga kana, pero bo por laga kana manera ta kanando. Ora bon, awor ku a kita mandat ku ta tin, bo ta mira kuantu kos ta kuminsá sali ku ta bai ku no ta bai bon. Ke men dor esei tambe ta tin sierto kaminda ku sèn ta bai, bo no sa unda nan a bai. Bo no sa kiko a pasa ku nan. Ke men nos si ke pa ora ku pueblo puntra bo no a baña esei kiko a pasa kuné no esaki mas Ok, mi ta bai duna un par di mi ta bai konfrontá bo ku un par di kos konkreto. Djaluna ei por ehèmpel ta tin den djaluna si djaluna den e programa ta tin un reklamo di pueblo ku hopi karkas di outo. Defuntu Wòti promé ku el a fayesé a bringa duru pa kita karkasnan den Tera Kòrá dilanti di kariseria. Awor aki a bini hopi karkas bèskèrt. Ta bisa bo algu? Sí, sí. Hola. Ok, ke desconocí pa bo. Desconocí. Tur luna mi ta bai busca kona pa mi mama na bèska. Nos aki den ta atacando, nos pueblo ta atacando handhaven toezicht, bisa bon, unda nan ta pa atende kesey. Informacion ku nos ta ricibi ta ku nan nan no por funciona pasobra tin yen estorbo den caminda den e sentido cu no ta no ta rekeri tempo largo den nan par di estorbo pa acumula auto bieu Ta un compania so por hacié, ta Selibon. Inzameling van oud wrakken. Dus meneer Van de Kouwer, eigenlijk mi ta benta un nomber, eigenlijk ta Zeecommissie bisa, e compania, no por, dus mi por yam'é bis'é bin cu e auto shushi, pero loke e ta usa ta su garashi, anto ta stapel op e i i mas. E pidi. E tin di haber ku loke e gobièrnu anterior a hasi mal òf nos por bisa te nos ta tuma un desishon awoki, nos ta duna un tereno, nos ta krea un tereno ku nos ta bai warda tur e outo wraknan ei. E tin ku tuma tempu. No, esei no tin ku tuma tempu. Mi mi pensamentu erover ta, nos a nos ora nos tabata na Hulanda nos a bai un lugá einan ku ta. Atendé ku e asuntu. Si, ya, ta atendé ku e asuntu ei. Anto. Kiko kos ta? Bo kere bin ku otro kompanianan pa hasi trabou, pero di otro banda bo sa tambe ku bo hasi esei bo ta mata selebon. Pasobra ta un di su takenan ku bo ta kita di dje, bla bla bla. Ke men einan bo debe buska e balansa ku kon bo ta bai hasi. Bo si nan por koperá ku otro nan? Si, nan por koperá ku otro òf sea bo tin ku mara. Pone preshon riba Selebon pa kumpli ku lokual ku ta pagando e pa e kumpli kuné. Den su zorgcontract. Den su zorgcontract. Bo komprendé ke men ta einan mester bai haña e balansa pa wak kok banda bai. Mi ta kere tambe ku un kombinashon ta bon pasobra mi a haña un biaha un presentashon dor di mi trabou di duana. Mi a bai un bedrijf anto E bedrijf ta papia, e meneer a papia ku mi masha entusiast mustra mi over di glas. Si. Ku nan ta piki glas. Si bo separa de tin bon negoshi den dje. Si, bo ta mul'é, as la mustra mi bo ta traha, traha un bloki ku bo por traha asa kas kuné, bla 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 bla. Usa den kaminda. Si, pero kiko a pasa despues? Selibon a pone preshon riba gobièrnu. Ku ta na nan trabou kiu kiko, a la fin a la fan un di glasnan ta, ata nan ta bira un usera masha grandi nan sot bon einan. Si nan hasi nada kuné. Un landfill ya. Si. Tambe mi a haña den mi box ku ta tin un rapòrt di Selebon kaminda ku Hulanda a yuda Selebon, anto asta ta tin para den rapòrt tambe kiko ta e takennan ku Selebon por bay hasi ku nan mes por produsí sèn ku eigenlijk ta. Nan ta self supported. Juist. Pero tambe. Bon, pero ok, como gobierno bo por drenta Selibon sin mas, pasobra e tin un structura. Juist. Pero ami kifo ta sufri, ami como ciudadano, pasobra mi pasa mi ta mira shushi, mi ta mira mi salud ta na peliger, enton mi ta puntra mi mes, Un por tuma un desishon pa bisa aske ta temporal pa alivia e situashon. Mi tin ku bolbe warda te ora bisa si, pero mester bai beleid, mester bai prosedura, mester bai. Mi no sa. No, mi ta mi mi ta mi ta mi ta eens Bo ta komprende? Mi ta bisa ku bo ta kibra lei. No, mi ta mi ta eens. Ya, mi ta kere ku ta e kibramentu di lei mes a pone nos kaminda nos ta awor aki. Anto ku no tin e handhaaf i toezicht. Pero ta tur eseinan mester bini in place. Pero mi ta kere ku mester bin ku solushonnan ku no ta mester bo a kiba lei pero ku mas fásil pa bo bisa pa hasi esei pa pone nan einan kita nan te djis dje nan be wak kiko ta e solushon pa bo por deshasí efe nan. Un otro kos, tourist tax ta drenta hopi sèn, hopi hopi sèn mes. Anto e gobièrnu anterior ku bo ta parti di dje ku terecht a broma ku nan a haña un fuente di trese sèn nan mes akinan ku nan mes existent riba Hulanda. Mi ta hañ'é un punto bon. E uitwerking ta tin hopi doló, eilandskinderen etcetera etcetera. Pero echo ta ku a haña un fuente ku nos mes ta krea fondo pa nos mes. E turista i nos mes, ku nos hendenan lokal ku tambe ta bishitá nos isla, no ta mira unda e sèn ta bai. Mi ta duna un ehèmpel. Pabou di airport tin wòrdu bon usá pa rekreashon, pero no tin fasilidat. Di wc, di tira shusha afó, un strand nèchi. E tipo di kosnan ei mester, si korekto, mester warda te ora ku kabe investigá ku si Starreveld ta hòrta nos ginseng si òf no, òf nos por kuminsá hasi algu. No, si tambe ta algo ku bo por kuminsá hasi awor aki tambe mi ta haña. Esei tambe mi a trese dilanti tambe den nos reunion di koalishon, ku ta kosnan chikitu pero ku pueblo ta mira ku un cosa, un kos ku a trese tambe dilanti hopi bia ta manera bijvoorbeeld e kaminda di Sorobon i nan pa bai windsurf. Esei ta un kamindanan mas usa pa mas hopi hende. Tin papia di turista pero papia di hendenan di Boneiru mes ku ta bai windsurf òf bai laman i nan. Ku tin añas mi ta keda yora bon ki dia ka mi ta bora drecha, ki dia mi sa bora drecha. Anto mi ta kere ku lo mi sigui Ba mi ta mustra dede na bosan. No, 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 no. Mi ta mustra dede na esun afó tampoco, pasobra kada un lo tin su motibu pakié no hasié. Pero e e pueblo ta bisa te mi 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 ke haña alivio di di hopi kosnan ku mi ta pasando aden. Mi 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 ta ban pidi nan kue mi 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 telefòn. Pero ayer un hende manda un kos pa mi. Un señora ku a disidí di kibra silensio. Señora aki a bai un un negoshi ku ta bende kuminda. Anto e di ku mi ta tres aña, òf el bisa mi no, el a bisa den e kos, tres aña e ta hasiendo e ehersisio aki. Anto e ehersisio ku el a hasi ta, e ta mira e preis den e rèki. Mi ta duna un ehèmpel, un nobenta, anto ora e yega na kaha e mesun produkto ei ta tres dòler òf tres dòler nuebe. E ta reklamá, el a yama shèf, el a yama, el a hasi, el a hasi bochinchi no. El a yama shèf, el a yama direktor, el a yama kiko, nan nan a akseptá, nan a bai patras bin ku un saki chukulati p'e. Dice despensa tambe ta bon. Tur esei ta nechi. El a purba regle, e director a purba regle na e lugar mes. Pero e señora a bisa ta basta. Pasobra no ta un incidente, e ta structural. Dus na momento cu e ta structural, Ami komo konsumidó por keda tur dia bai pleita na kaha, haña mal nòmber òf mi ta ferfelu òf ora mi drenta, ata nochi ta drenta atrobe. Pero gobièrnu si tin instrumento den su man ku ta bisa tende prijs aanduiden mester ta riba produkto, no riba rèki. Kiko ta stroba nos di bisa entrante awe yama tur No, ainda no cu forsa di ley. Yama tur hende den dialogo bisa tende, nos gobierno ta bay exigi den dos luna, tres luna, bo tin cu duna tempo tambe razonabel, tende nos no ta bay tolera mas prijs aanduiden riba rek, prijs aanduiden riba producto. Kiko ta strobando nos? Edith. Bo, mi no sa paso ku nos ta un isla chikitu, anto bo ta ña bo ku ora bo bai reklamá òf bai trese un kos dilanti por ta bo ta tòch un hende serka di bo òf bo famia whatever. Anto esei ta nos problema ku mi ta haña ta pasobra ora ku bo ta hasiendo bo trabou un tin importá ku ta amigu ni famia ni kolega mes bo tin hasi bo trabou. Esei mi ta haña. Anto mi tambe ta eens ku esei full anochi pasobra mi tambe ta. Ta atrobe mi ta ataká nuende, mi ta bisa e realidat di e konsumidó ku ta sufri i un komunidat no ta wòrdu dirigí pa hende, ta wòrdu dirigí pa lei. Si no, si no, nos ta drenta den Wild West, nos ta bira República di Banana. Juist. Anto ta e tercer di cos cu ami ta haci di ultimo na Bonaire aki, cu hende ke biba cu ley. Nan ke biba, nan ta pone ley un banda pa haci nan cos o pa yega na yega na locual nan ke yega. Anto esey ta juist e problema cu ta bisa e ora cu bo tin cu boli bisa no, bo tin bo ley, anto haci uso dje, anto pone e personanan cu mester haci nan trabou pa haci nan trabou. Si bo djis coge un voorbeeld di e e test di pa di turistanan. Sí. E test turista a yega asina leu pa bai kobr'é einan na entrada. No, tin mas pais ta hasié, pero pasobra no ta tabata hasi nan trabou. Mi ta kòrda un bia mes ta tin un konferensia, anto ta tin un señor nan ta para bisa ku ku e ta kobra e tèks ora ku tin mi keda serka dje, pero e no ta draag e af. Ke men gewoon einan tur hende a skucha kila bisa. Ke men awor Mi pregunta ta, ora cu a yega e asunto di bin ke e balas, mi di awor ta bay ponele ke pa sigur bo ta hensea na entrada, ok mochi, nice, pero ora ki te pasa ke esun ta riba e stoel ey cu ta supos haci su trabou? Correcto. Esey ta mi pregunta, mi a haña contesta. No, mi a capta bo kico ke. Bo comprende? Pasobra awor asina tin cosnan cu nos a bay cambia den ley. Pero pasobra cu tin persona sinta riba stoel cu no ta haci na nan trabou. Ok. Awor casualmente, yo la sede oyente. Oyente bo ta lia. Aló, bon tardi. Ba. Sí, no, wa, bon tardi. Sí, bo ta scucha mi? Sí, sí, sí. Sí, no, mi ta contento cu e representante di pueblo mes a conforma cu Na Bonaire aki tur e ta haci locual nan ta haña ta bon anto nan ta kibra ley. Awor scucha bon ke mi ta bay bisa aki. Henter e pueblo aki tur hende sa mucho bon ora bo mester un permit un vergunning loke sea pa haci negoshi ta seca gobierno bo ta bay eynan ta nan ta entrega bo e permit ay. Esey ta e maneho cu nos tin na Bonaire aki. Awor den e permit ay. E komersiante loke sea ai e permit ai e ta pone den permit ai ke e tin ku kumpli kuné. Awor asina e libertat ku rechthandhaven tin pa ora ku e hende no kumpli ku e permit ei anto e tin ku intervení anto pone e hende kumpli ku e permit ku gobièrnu a duna. Pasobra ta gobièrnu ta duna e permit e hende no por ta riba lei e no por hasi riba lei. Awor ta esei ta falta di Mal maneho ku tin na Bonaire aki anto hendenan ku no ke hasi nan trabou. Pasa felisitá. Ok. Mi ta komprendé loke ta bisando, pero mi ta komprendé otro banda tambe no ta asina simpel manera el a bis'é. Pero laga mi bini riba bo, bo, mi no ke bruha bo trabou ku bo, bo, bo puesto polítiko. Pero bo ta traha kasualmente na un, na un departamento kaminda bo ta mira entrada di tur loke ta drentando. Den e kaso aki tur produkto, e tur loke ta drenta Boneiru. Bo ta mira ke ta kosta ora e drenta. E bote kòfi a drenta e ta kosta dies dòler. Di repente bo mes ta bai kumpr'é na ekis supermerkado bo ta haña pa dieskuater dòler. Bo ta bai despues bo ta bisa no dieskuater muchu karo mi ta bai na ei bo ta haña pa diesdos òf kisas bo ta haña diesshete. Mi ta bisa ku no hende hòrta ni nada. Den ku e konosementu ei, bo no tin mas ke bisa natural ta kuantu el a drenta p'e na dies dòler, pero den e konosementu ei ku bo ta mira den bo trabou komo eilandsraad, bo no por yuda, kisas atrobe, awor si mi ta papia di será òf no será, yuda bisa tende shonnan, nos mester bai Maneha e koki paso si no den e isla chikito aki e koki ta sali fei man. Tur hende ta pone prijs manera e ke. Bo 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 por, bo tin mag. Nan a kuminsá puntra bo asina promé. Bon, Pasobra bo tin e konosementu. E konosementu. Bo tin mag e us'é. E konosementu mi tin, pero mi no tin mag e us'é òf bo mester wak kon bo por us'é, pasobra bo a huramentá. Cu cu bo tin bo. Secrecia di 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 profesion. Pero mi sa cu gobierno di Bonaire por haci un apelacion na na. Importadornan. Na importadornan of na pa haña informacion. Anto pa haci uso di dje. Anto tin cosnan cu berdad tambe mi ta wak cu mi sa cu mi tambe ta haña mi ta pone man na mi corazon. Anto, ya, ami ta kere ku mi a yega bisa esei tambe kaba na djawoki, mi a bisa kaba ku hasi uso di e informashon ei, anto pa nos por. Por yuda ku tokante di e e prijsnan. Pasobra semper nan. Mi ta imagina bo ta un pregunta hopi skerpi, pero nos ta bai den detaye. So, mi no ke pone bo den ningun situashon inkomodo. Bo manera di ami no ta kere mi por pone prijs p'e lensu aki kon pa kumpr'é. Mi no ta kere. No ta mi derecho, so ta bo ta invertí sèk. E kiko bo ta kere pone máksimo di preis òf máksimo di márgen di ganashi riba un produkto? Pasobra esun de laste ei bo no ta mishi ku e preis. Sorry, bo no ta mishi ku e libertat di hende pa pone preis. Un bia mas, Tochi? Ku e bleki kòfi atrobe. E drenta dies dòler, esei ta su kòstprijs. Ami ta importadó. Gobièrnu tin mag, no tin mag bisa tene, bo tin mag bo mester bendé pa un, pa diesun. Pasobra mi no sa pa kuantu el a kumpr'é. Bo bisa si, riba e kòfi ei, bo tin mag gana 10%. Ora e bleki kòfi ei, importadó, a bira 11 dòler. Bo ta laga e komersiante pa si ta pone ora e No, ora ami, no, no, ami, e rebendedor, ta kumpr'é serka bo, ta kumpr'é pa 11. Natural mi por mi por cumpra jan bende jan. Juist. E 11 dollar ey mi mester pone mi huur di lugar, mi coriente, mi salario bla bla bla. So gobierno por bereken tur eseynan. Ta bisa e 11 dollar cu bo a cumpr'e como kleinhandelaar bo tin baki gana 30% riba dje. Riba e 11 dollar Bo ta maki gana 30%, bo tin ku bende 13, 30. Dis pa bo kumpra e mesora, gobierno ta hasié kaba ku gasolin, gas, etc. E ta pone groothandelprijs, kleinhandel, ku margen di ganashi. En ta bisa bo tin mak, bo no maki bende pa tantu sèn. Dikon gobierno no ta reintrodusí esei na Boneiru? Mi ta bisa ku ta bo. Sí. Mi anda komprendé. Bo, bo pensamentu. Promé bo kontesté, nos tende oyente. Oyente bo ta, bo ta na liña. Cyril Ibi Serous. Sí, dale. Serous tende, esaki ta un opinion di mi. Sí. No ta opinion di pueblo, pero esaki ta di mi. Abo ta un di e representantenan di pueblo. Ami ta considera bo como e yabri di pueblo. Si ku mi ta robes, mi ke pa bo yuda mi bisa mi ku ta bèrdat si òf nò. Cyril tende, mi ta tende ku a bini ku ta bai pasa un lei pa kada miembro di Konseho Insular bai kobra 8000 dòler pa luna. No. No? Para bo bes ora no ta berdad. Well, ok. Anyhow, Pa bo mal no, pa no informacion. trece con robes den pueblo. No, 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 no. Ta pesey mi ta pidi. Si mi ta robes, yuda mi. Awor mi ke como seri representante di pueblo di Boneiru. Yabri tambe. Mi ke puntra esaki. Dicon E no por haña un funshon den gobièrnu ku un bon salaris. Antobra pa e mes buska su hendenan pa yud'é pa bai regla e asuntu di e struktura esta e struktura ku nos ta den ki. Awor mi ta puntra, dikon e no por hasi manera mi ta komprendé ku deputadonan sí tabata hasié, ma pero e, ami ta haña ku e ta un amo responsabel awor aki. Dikon e no ta, pasobra e por hasi dos par trabou pareu nochi. Ja. E ta kai hopi duro. Ja. Mi ta haña ku e mester tin un posishon den gobièrnu pa e por goberná e isla aki. Ja. Masha danki. Mi Danki. ke tene un kontesta di Cyril. Oke, reakshoná riba dje? Ah, sí. Bon tardi, Ibi. Ah, esei mes ta un di e puntonan ku e kambionan di World Best ku nos a trese dilanti, ku ta kiko bo ta kis? Bo ta kis pa pa kantidat òf pa kualitat, kwaliteit? Pasobra ku si bo ke sali for di nuebe miembro di Eilandsraad anto bai diesinku kaba diesnuebe, anto mi ta puntra mi mes ken bo ta haña pa bai traha? Anto esei tambe mi a bisa Van Huffelen, anto mi a spik'é. Ku bijvoorbeeld awor aki mes di e nuebe eilandsraadledennan kuater ta traha na RCN i tres na Douane pa komo i pa komo tur tres awor aki ta fractieleider ke men tur tres ta super druk. Nos a tin kombersashon ku direkteur di RCN te la puntra nos tambe. Wak, ami stima mi trabou di Douane, ta 36 aña mi ta hasi. Bo ta pruba kombiné pero no ta tur bia ta bai. Awor aki mes ku bo ta Bo tin henter e wijziging di Wolbes Finbes, anto ku tambe e asuntu di ban buska un gezaghebber nobo. Bo ta hopi druk, hopi druk ku tur e kos pa lesa i si bo ke bin ku lei pa bo prepará i bo tin bo trabou diario. Anto, ya, esei ta algu ku mester papia ku Hulanda. Pasobra awor di ke mes sinta akinan ta enkele riba trabou mi ta, pero trabou ta koperá ku mi pa mi por sali un ratu pa bini representá pueblo i bin e e programa. Mesun kos ta asina tambe, danki Dios ku nan ta koperá ku esei si, pero si nan no ta koperá, manera ku ta tin kaso promé, anto bo ta bisa ora bo no tin tempu, espasio pa hasi bo trabou, bo tin ku tuma bo mes un dia liber nan, anto ora bèrdat bo no por hasi el'e. Asina ta ku ban spera wak ku Hulanda ta bai ta bai komprendé esei, pasobra no ta trabou e Eilandsraad so tin mas, tin mas trabounan ta bin aserka tambe i nan ta birando hopi mas hopi son ta birando. I si bo ke dediká bo trabou pa pueblo bon, anto mi ta kere ahorita bo tin ku bira haña un trabou full time. Pero mi ta corda cu eynan Van Huffelen a bisa mi si, pero de ki te pasa cu bo trabou diario di douane? Anto mi bisa ya, mi sa tenele bek, want e stoer pa ora cu so e di cu mi di mes el a bisa mi cu no ta eilandsraad pa semper. Anto mi di cu di berdad, anto cu pero mi sa keda e espacio cu bo por bay bek dia cu bo di den eilandsraad mas, bay bek bo trabou. Asina ta cu Ibi, mi ta eens cu Ibi. Esei ta un di e kambionan ku nos a pidi pa nos ta bai pidié na Hulanda ora nos bai fin di luna kinan. Asina ta ban wak. Pero di otro banda mi a komprendé kaba di un ámtenar di BZK ku e kos ei lo no bai pasa yunka. Pero ya, nos ta bai onderhandel bai sinta na mesa pa wak ku i pa mustra nan ku feitenan ku dikon ku nos ta haña ku ta Ku bo tin ku bira ku wak esei tambe ta un algu trowe e no ta algu bo por kompara ku Hulanda pasobra na Hulanda nan ta bisa bo si bo ta biba den gemeente Rotterdam pero bo ta traha na gemeente Den Haag awor ei mi a bisa un jurista mi di kende awel masha fácil to ban hasi e seis barionan di Bonaire tradishonal di Bonaire kada un gemeente riba nan mes. Mi ta biba den gemeente Tierra Corata y mi ta traha na gemeente Playa. Ora nos tin e problema ora. Of bo tin haci mi full time. Ma como digo, si. Esey ta un discusion cu tin na mesa ainda. Yes. Ma bini bek un rato prome cu Ibi su pregunta, bo pensamento riba henter e asunto di prijs desaroyo? Mi mi ta eens cu bo bisa cu bo pone un marge mas cu mesun cos cu na gasolin cu nei, cu bo tin un bisa 30% di ganashi, anto e ta keda den e comerciante cu e ta pone 30% of 25 of 10, anto rei. Nan ta competi cu otro na prijs. Juist, anto e ora ei sea bo ta traha. Bo ta bo ta bo ta bo ta bai un ganashi normal of bo ke traha riba e masa pasobra di mes si bo sa e banda pone trinta ami ta pone dies ki banda mi ta traha riba e masa. Korekto. Bo komprende? Anto e ora ei tambe ku bo ta publiká e preisnan ku nan ta hasiendo kaba unda ta kiko e preis ta na unda anto ora ta keda na e pueblo pa e sa na unda e ta bai. Pero einan tambe mi a bisa mester tin manera un openbaar vervoer. Pasobra e pueblo mester bai por yega mas fácil. Korekto. Ora te tur esei tambe ta den tapara sa algo ku tambe ta pregunta mas ei ku ta kuantu mas falta pa nos por bin ke e openbaar vervoer. Oke. Mi ta haña ku asta tin sèn kaba, ni un bia subi dos bia pone sèn kaba. Si. Te men ta un kos atrobe mi ta bole tende ku si pero Mester tin hende pa bai peke op, pa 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 hacer, mi ta ban tuma un hende pa hacer, ban tuma hendenan pa haci e proyectonan. Ora bo caba cu un proyecto bo ta bai next proyecto. Pero si bo sa caba awor aki cu bo tin hende aparato pa por hacer pasobra e ta druk cu otro cos tambe e no pa haci conan extra. Ok. Anto ora esey nos mester yega na un solucion p'e dawe. Mi ta aprecia bo forma di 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 a papia we. Mi ke tog pa bo splica e pueblo Ora ku bo bo pone bo posishon krítiko komo miembro di Raad i asta miembro di koalishon, no saka e konklushon ku ta pleitu bo tin ku bestuurscollege, pero bo ta hasiendo bo trabou. Juist. So hopi hende ta kere ora bo hasi bo trabou, anto kisas, mi duna un ehempel, Clark tin otro idea of Nina tin otro idea of Angelica tin otro idea den caso real. Epa, tin pleitu entre Cyril ku e grupo. No. Bo tin un trabou di hasi, nan tin un trabou di hasi. Bo sa ta den dualismo, toch? Asina mes. Anto bo trabou ta representa pueblo. Juist. Asina mes. Camia awor ki pior, pasobra awor ki mi ta representa pueblo, si mi tin un partido mi tene cuenta cune. Bo no, si, ke bo ta representa pueblo directo. Directo. Yo siento dolor cu bo trece. Hasta si bo no ta, bo diputado no ta di acuerdo cune, significa cu cos a brua. No, asina mes. Asina ta cu nos ta biba den un pais democratico, ante e ta bon ta pa bo wak otro den cara, anto trece cos dilanti, anto tambe motiva, no? No trece un cos dilanti pasobra nan di o mi a tende, no, trece un cos motiva dilanti dicon bo ta haña ke mester asina aki, anto pasobra wak. Ate hoy bia ta e grei ta ku nos ta sinta huntu. Wak a ne djaki banda nochi por ta ami ta mira e djakinan, pero nochi ta mira e djae banda. Ate bo mester por ta sinsero bo mes tambe ku ora bo mira ku nochi mira e mion kubo ku bisa nochi bo sa kiko, bèrdat bo tin rason. Nos ta bai asina, pero no keda para riba algu ku pasobra no ta bo idea òf pasobra no ta abo trese dilanti. E mester geef e te. E mester geef e te, bo mester ta open. Pa nos bai ku otro. Bo. Perspectiva p'e coalicion aki, nos ta sinta te 27? Te 27, ante Te te ora ora eleccion nobo, no? Si, te 27 sigur sigur, nos ta bai p'e. Dus tur e rumornan pafoi cu Cerrito ta rabia ta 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 sprookjes. No, no, no. Mi ta mi ta comprende cu nan a proba shusha mi nomber di tur soort di manera, no na Bonaire so, na Aruba, hasta na Hulanda nan a proba shusha mi nomber. Ah, si? Si, hasta na Hulanda nan a bai y bisa na Hulanda dor cu m'a usa e palabra dia cu m'a tira, dia cu m'a manda, dia m'a manda nan cas, anto m'a bisa cu si e gobierno Nobo aki. Si, mi duna beneficio dura te no ta mesun cos. Bo ta cueba pia pasashi bai. Ma subi para blauw bai. Anto hasta esei nan bai bisa cu cu mi no ta di confiansa ki cos nei. Anto algo otro mas cu a test dilanti ta, anto nan a purba birele ta, tabata e asunto di henter asunto di di vergunning di AB cu taxi. Ku no ta geregel, anto ku m'a bisa ku m'a mira kosnan a pasa ku no no ta bon, bo por duna un hende e outo bai kuné sin paga ABB, anto kaminda ku e no tin un vergunning pasobra e ta mará na dje. Pero awor pasó dor ku gobièrnu di Boneiru no a regel esei, anto bo ta ya konfia ku e lo trese pa bo. Pero añanan ta bai nan no ta hañ'e, ke men bo por haña bo no problema. Anto ora ei. Tambe no usa. Tambe mi ex kolega. Si, Sa ken a Marco. a manda a bai bisa ku si ku ku mi no ta entregó pasobra ku ku ami entregá e outo sin tin e vergunning. Hopi tristu tòg di e mester a rega vergunning den tur e tempunan e te hoor e ta bin pruba bòlta den mi pero. E pueblo por ta trankil ku tin un gobièrnu stabil. Pueblo por trankil, gobièrnu stabil ta bai 2027 sigur sigur anto ku poder di Dios. Ku nan a haña ku nos a hasi trabou bon. Nan midi ori. Nan midi ele, anto nan por plak kuater aña mas riba dje ori. Danki Cyril, mi ta spera ku nos otro bia ku nos nos por yama bo tambe bo bini sika dje, mi ta apresia e forma, ta prome bia ku bo ta eigenlijk konfronta mi den e forma tiki habri asina aki no ku bo no ta habri, pero ta asina mi sistema ta. Pa nos saca afo con bo ta para riba diferente punto. Danki, forsa den bo trabao y exito. Mi ke bini anochi dami danki pa unidad aki y semper mi ta ahí open pa bin duna informacion na e pueblo di Boneiru. Shonnan, te mañan cu Dios ke. Mañan nos tin hendenan di turismo cu a biaha bay Colombia pa wak nos haña mas turismo na Boneiru pa nos economia sigui crece. Te mañan cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.